Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ Micro ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit kra n tegnatin, ad d-neqqimet yid-wen akken ad nesqerdec kra n tlufa ɣef wayen icudden ɣer wayen d-ittilin dagi ɣur-neɣ. Akken teẓram, adal yenqes ussan-akini, donc ad d-nawi ɣef wayen i ɣ-yeɛnan nniḍen. Donc, ad wen-iniɣ surfet-aɣ s retard-agi nexdem akka, parce que nɛawed cwiya l'équipement, akka tettwalim, c'est une autre caméra, donc ici nettesyi ad tt-nqeɛɛed, mazal ur nqeɛɛed ara bac ad d-nettawit srid lɛali yid-wen. Mazal ar zdat, nebɣa ad nesyi l'OBS, akka ɣ-t-id-nnan kra n yimdukal n l'émission, ḥbiben-nneɣ, sniɣ tanemmirt-nwen, sya sṭaliɣ l'OBS, mais je n'arrive pas toujours ad tt-selḥuɣ akken iwata. Donc, ɣef wayakini, nettkemmil kan s ttawilat rudimentaires, mais l'essentiel, ad neqqimet yid-wen, ad d-nawit isallen, u diɣenni kul yiwen ad yesfaydi s wayeḍ, ladɣa ayen yeɛnan les informations, les expériences n yiwen, kul wa anda yella, kul wa wacu i ɣur yewweḍ. Donc, wakini c'est une tribune, yeɛni lḥaqiqa, mačči kan d addal, asmi nebda déjà tadwilt-agi Micro ouvert, nenna-d d ṣṣeḥ nḥemmel la JSK, mais nḥemmel ayen tt-ittabaɛen, ladɣa ayen yeɛnan idles, ayen yeɛnan diɣenni la société-nneɣ, timetti, akk d wayen nniḍen. Donc, tikkelt-akini, akken teẓram tura d acu i iḥerken akk i ddunit merra, teẓram d tamsalt n waṭṭan-akini, coronavirus, neɣ Covid-19, anda yettqelliq s waṭas, les chiffres i d-iffɣen atnad ttnernan di leǧnas, u ar ɣur-neɣ waqila ttnernan diɣenni. Tameddit-agi mazal c'est pas officiel, mais ffɣen-d kra n les chiffres, balak yerna ciṭuḥ, ma c'est pas beaucoup, mais quand même, yerna, yennerna i tikkelt nniḍen le nombre de wid i yuḍnen aṭṭan-akini, u yezmer lḥal ad yennerni ar zdat, imi ɛeṭṭlen kra n lɣaci bac ad d-fiqen belli tamsalt tuɛer. Tura bdan ttfiqen-d, ass-akini iban-d belli lɣaci rnan-d ddehn-nsen belli tamsalt n waṭṭan-agi mačči d akellex. Bda, axaṭer nwala-t dagi di temdint n Tizi Uzzu akked temdinin nniḍen, anda lɣaci qqimen deg yexxamen-nsen, ur ffiɣen ara aṭas. Ass-agi dɣa ad d-nawi mbeɛd ɣef wayakini, ɣef la marche dagini Tizi Uzzu ur d-telli ara, di Lezzayer tamaneɣt ur d-telli ara, aṭas imekwan nniḍen anda akk i ttdakalen lɣaci yuxem. Donc, ur xdimen ara la marche, akken teẓram, c'est un risque, c'est un grand risque, imi ara ttemlilen yemdanen, aṭṭan-akini ileḥḥu, ay xaṭer ttemlilen yemdanen. Voilà. Ass-agi ayen d-yerran lwelha dakini ɣur-neɣ, d yiwet tmeṭṭut yewwḍen leɛfu Rebbi di sbiṭar Uẓeffun, d yiwet tmeṭṭut, ad tt-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, tameṭṭut-akini, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin, s wudem unṣib, on peut dire, deg winnat, di la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu, yeqqar-d belli tameṭṭut-akini tesɛa 77 iseggasen di leɛmer-is, d taddart n Mira di tɣiwant n Timizar, Timizar n Sidi Menṣur, ma yella fehmeɣ-t-id akkagi. Donc, terza ɣer sbiṭar-akini Uẓeffun, anda iban-d ass-agi les analyses-ines, mbeɛd imi tewweḍ leɛfu Rebbi d asawen, donc ass-akini, xaṭer tewweḍ leɛfu Rebbi ass n 19 meɣres ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ, akka t-id-tenna la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu. anda le résultat, donc, prélèvement iceyɛen ar l'Institut Pasteur, yenna-d belli il est positif, donc tewweḍ leɛfu Rebbi, ssebba-ines, malheureusement, d coronavirus. Ayen tura i iqellqen, donc, imḍebbren, i iqellqen tiwaculin, d tirza-ines i texdem ɣer ssmana iɛeddan ɣer Lezzayer tamaneɣt, anda i d-teḥḍer tanḍelt yiwen merḥum dinna, neɣ tamerḥumt, ur d-nnan ara exactement ma d tameṭṭut neɣ d argaz, yewwḍen leɛfu Rebbi dinna di Lezzayer, tettili-yas mebla ccek, akken teẓram Leqbayel-nneɣ ttdiplasin les enterrements, anda yebɣu yili lḥal, anda yebɣu yewweḍ leɛfu Rebbi wabɛaḍ, tawacult daymen tettruḥu pour marquer la solidarité, terza dinna. Bon, teẓra, bien sûr, tuḍen, malheureusement, donc, dinna, c'est un, dinna, ma yella imir tuḍen, imi truḥ akken i ssmana iɛeddan, ma yella mačči uqbel neɣ mbeɛd i tuḍen, imahat ur testɛa ara i wiyaḍ lehlak, mais ma yella tehlek imir, yezmer lḥal testɛa lehlak i wid i d wi teqqim dinna di lǧanaza-yakini yeḍran dinna di Lezzayer, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ tameddit-akini di tama n Lqebba, waqila i t-nwala, mais rien d'officiel, yeɛni ur nezmir ara ad t-id-nini. Donc, tameṭṭut-agi ad tt-yerḥem Rebbi, wa d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, terza ass n 18 meɣres ɣer le point de garde, akka t-id-xedmen di la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu, la page, le point de garde Buɣrib, neɣ l'entreprise publique, l'établissement public de santé publique, yettabaɛen Aẓeffun, yettabaɛen sbiṭar Uẓeffun. Donc, syinna, wwin-tt ɣer sbiṭar Uẓeffun pour acidocétose diabétique. Umbeɛd, imi d-ḍran les examens, ufan belli les analyses et clichés radiologiques, ufan belli mačči tura, mačči tura, mačči tura, mačči tura, mačči tura, ur d-ssawal ara tura, ur d-ssawalet ara tura, ayma nfuk-d la présentation, mbeɛd siwlet, s'il vous plaît, ur d-ssawalet ara tura, ma ulac tettkupim-aɣ kan la communication. Melmi nfuk, d nekk ara wen-id-yinin, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-thedrem. Donc, terza ar unat akini, anda xedmen-as akk les analyses akini, hospitalisé-tt, xedmen-tt en isolement, u xedmen prélèvement, ceyyɛen-tt ar Lezzayer, malheureusement, tewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini di tṣebḥit. Tura aɣbel, aɣbel aṭas iɣeblan yettabaɛen, d wakini i d lmuckel, d wakini i d aɛekkiṛ ameqqran imi ara yili, imi yella waṭṭan akini, seg umbeɛd tura aɣbel ad yili d wid iqerben ɣur-s, d wid i wi teqqim, d wid i wi temsalam, d wid akkit, akka akk imuḍan, meɛna mačči d nettat kan, ur s-neqqar ara nettat ad tt-irḥem Rebbi, ur d-ifk ṣṣber i yimawlan-is tura, wiyaḍ nniḍen, c'est normal ad agaden, d acu, ilaq ad ɛassen iman-nsen, dès que llan les premiers signes, ilaq ad d-uqmen, ad rzun, u diɣenni, bla ccek, tura ad xedmen une enquête épidémiologique, bac ad d-afen akk wid i teqqim, bac ad ten-surveiller, yezmer lḥal ad xedmen confinement, voilà. D'ailleurs, umbeɛd, iger-d tiɣri uselway tɣiwant n Timizar, anda d-yenna, bien sûr, ma tebɣam ad d-ɣreɣ l'appel akini n Mass Lounes Djouadi, yenna-d belli c'est avec un grand regret que nous informons l'ensemble des citoyens de la commune que la femme décédée du village Mira était affectée par le virus corona. C'est des résultats officiels communiqués par la direction de la santé et de la population. À cet effet, les services épidémiologiques de l'EPH d'Azeffoun, sbiṭar Uẓeffun, seront au village Mira aujourd'hui, meɛna ass-akini, aujourd'hui, toutes les personnes l'ayant approché doivent rester à la maison en attendant le passage de cette commission sanitaire. J'invite les citoyens de la commune à éviter cet enterrement afin que cela ne se propage. Évitez de se toucher la main, les embrassades lors de cet enterrement. Prenez vos précautions, écoutez les services épidémiologiques et facilitez le déroulement de l'enquête épidémiologique. Nos sincères condoléances à la famille de la défunte, à sa famille. Voilà, donc, d wakini i d aɣbel ass-akini. Ma d, amek i s-qqaren, le bilan, ɛla ḥsab, de façon officielle, pour le moment, di tmurt n Lezzayer, mazal di le bilan-nni kan amezwaru i d-nenna iḍelli, i d-yeqqaren belli llan 90 les cas confirmés, gar-asen, donc, 11 i yewwḍen leɛfu Rebbi. Donc, voilà, 17 n lwilayat i yettuci wayaki, i yettuci waṭṭan-akini. D wakini, donc, i zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ, tameddit-akini yeffeɣ-d, yeɛni, akkagi, yiwen wulɣu i d-yennan yavansi encore kter, yewweḍ waqila ɣer 95 les cas confirmés, mais rien d'officiel, donc ur nezmir ara ad ten-id-nkonfirmi, ilaq ad d-nini c'est pas officiel, donc ad nwali mbeɛd amek ara d-nkonfirmi, bla ccek azekka ad d-nawi ayakini. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, mbeɛd ad d-nawi au fur et à mesure, tɣimit akka yid-wen, ad d-nawi d acu i d-yellan ama ɣur-neɣ ama ɣur-wen. Tura ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ṣebret ad yefteḥ le micro ouvert, ad wen-iniɣ, tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tawim awal, wa ad d-tinim ɣef wacu, voilà, le micro est ouvert tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, voilà. Amezwaru i d-issawlen, azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, aniwa? D Rabaḥ si Paris. Rabaḥ si Paris, kečč i d-issawlen uqbel? Ala, mačči d nekk, xaṭi. Ah, d'accord, d'accord, ruḥ, maɛlic. Non, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ilaq ad ɣ-teǧǧem alma nfuk-d la présentation, mbeɛd ad d-tessiwlem, y a pas de problème, aql-aɣ dakini. Voilà. Amek a Rabaḥ? Tzemreḍ ad tvérifiyeḍ, mačči kif i d-issawlen Lina. Maɛlic, maɛlic, xaṭi, xaṭi, maɛlic, nniɣ-ak-t-id kan, nniɣ-ak ma d kečči, c'est tout, y a pas de mal. Maɛlic. Mliḥ, acu tenniḍ, parce que aql-i ttɛacaɣ dagi, akin i lebḥer. Nekk, bniɣ ayen yeḍrun deg tmurt, puisque lehlak-agi yuɛer mliḥ, avirus-agi yuɛer mliḥ. Oui, oui, d ṣṣeḥ. La meilleure prévention, lɣaci ur teffɣen ara, alamma iɛaḥ ṭṭun, ad ruḥen ad aɣen ddwa. Oui. Wa ad qqimen ur ttxemmisen ara, il faut éviter tout contact. Ilaq ad xedmen la distance umgar-asen. Oui. Hada, mi yekcem lɛebd s axxam, ad yessired ifassen-is, ad yeṭṭef une lingette, ad yecru s l'eau de javel, ad yemseḥ aportable-is, les clés-ines, la monnaie-ines, akk ad t-id-désinfecter, ad yessired ifassen. Ilaq ad yessired. Oui, oui. Voilà, surtout les clés, aportable, la monnaie. Yugad akka i ttaken axeṣṣar i lvirus-agi, yettaṭṭaf mliḥ deg uzzal. Ah oui, hein? Voilà. Win yesɛan ur yettawi kan ḥaǧa uzzal, neɣ c'est difficile. Non, lvirus-agi ma yettaf deg uzzal, yettasaq mliḥ deg uzzal. Yettɛeṭṭil, yettɛeṭṭil. Voilà. Deg ufus n lɛebd yettɣima 20 n dqiqa. Voilà. Mi deg uzzal yettɣima ma d 9 swayeɛ, yewɛer mliḥ. Oui, oui. Voilà, bnadem bac ad yili ad éviter, ilaq ad yessired mliḥ ifassen-is. U lɛibad meqqren, il faut éviter ad qerben ɣur-sen s twacul-nsen, neɣ lɛibad meqqren exposés mliḥ ar lehlak. Surtout wid yesɛan les maladies infectieuses, les maladies chroniques, la diabète, l'asthme, la tension. Wagi d axeṣṣar. D ṣṣeḥ, absolument. U yerna, win iḥussen iman-is belli ça va pas, yesɛa tawla, yesbuḥu, balak ad yessiwel les anti-inflammatoires. Oui, oui. Ilaq ad yuqem. Balak ad yessu les anti-déconseillé, puisque les anti-inflammatoires-nni ad t-aggravin akter. Acu yezmer ad yessu? Soulager la douleur, Doliprane, d aḥebbas, pas plus. Ah oui. Ma iḥuss iman-is ça va pas, yesɛa tusut, yesɛa icik belli balak ad yessu les anti-inflammatoires, c'est déconseillé. Oui. Voilà. Ur yettaɣ ara, c'est-à-dire les antibiotiques, ulac fell-as, neɣ xaṭi? Les antibiotiques, les anti-inflammatoires, c'est déconseillé, ma yella yesɛa tusut. Ma iḥuss, oui, oui. Yesɛa le droit ad yessu kan Doliprane, yerna tlata deg wass, ilaq iruḥ direct ɣer ṭṭbib. Les anti-inflammatoires-nni, avirus-nni yettawi lǧehd ɣur-sen. Ah oui, voilà, oui. Donc, c'est Xaṭer ma d-ikcem virus-nni lɛebd, les anticorps n lɛebd ad attaquent le virus-nni. Voilà. Après lɛebd yeswa les anti-inflammatoires, les anticorps n lɛebd ur ttattaquent ara le virus-nni. Ajbed iman-nsen, ddwa-nni iḥewsen ad yattaquin virus-nni, ddwa-nni ur s-yezmir ara. Oui. Ma d les anticorps n lɛebd, ḥarben virus-nni, lukan akka i Fransa qqaren. Ma tuɣal amek teqqim deg uxxam. Qqaren qqim deg uxxam, ma tesɛiḍ tawla, sew Doliprane. Hada ma kan. Ala, deg Fransa ttɣiman deg uxxam, ttenḥellu normal. Eh ben, inchallah, inchallah, ils vont suivre les conseils. La, ilaq 2% waqila. Yewɛer, yewɛer, yesɛa, amek akka qqaren, yettaǧǧa-d des séquelles, yewɛer. Lɛebd meqqren, ur sɛan lehlak, tinna. Lɛebd meẓẓiyen, ad irésisti, arrac imecṭaḥ, c'est des porteurs, arrac imecṭaḥ, lehlak-nni, ma yella ur ten-iḍurru ara. Oui, oui. La meilleure prévention, mačči d les gants, mačči d le masque. Ur ttlusu les gants, ur ttlusu le masque. La première prévention, la distance, tiriḍ ifassen-ik, désinfecter les passes tewwurt. Oui, oui. Tisura-nnek, les portables, éviter axembes, éviter asellem, wagi d la prévention. Wagi d le masque-nni neɣ les gants-nni. Absolument. Puisque ṭṭbib yesɛa bzaf le contact d les malades. Le masque-nni mexdum i ṭṭbib yesɛa bzaf le contact d les malades. Mi lɛebd ad yini, yeɛni, kra ad yels le masque, iwulem ara, u yerna, win ad yini yehlek, ilaq ad yels le masque. Parce que bac yessaweḍ ara wiyaḍ. Voilà. Mi lɛebd ur t-yuɣen walu, ilaq ad yels le masque, ilaq ad yawi les gants. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Voilà. D awal lɛali. Kan des conseils i lmund dagi deg Fransa. Des conseils i lmund deg Fransa. Oui, oui. Wa ad yester Rebbi, inchallah. Inchallah, inchallah. Ini-yi-d kan, dinna kečči ɣur-k, teffɣeḍ ass-agi neɣ ur teffiɣeḍ ara, amek, ḥku-yaɣ-id. Ass-agi le quatrième jour, les trois premiers jours, ffɣeɣ s tuffra, ilaq ad tawiḍ une autorisation écrite signée. Oui. Ass-agi, tellement xilla yetteffɣen lɣaci ad tabuzin, ass-agi ssufɣen-d une loi, wala teṭṭef en garde à vue. Amek? Ilaq l'autorisation, zeɛma, autorisé bac ad txedmeḍ les courses, neɣ autorisé ad tṛuḥeḍ ɣer ṭṭbib, neɣ autorisé ad txedmeḍ, ya ma lxedma ilaq ad txedmeḍ. La, les travail, zeɛma, la médecine, journaliste, neɣ sécurité, neɣ ccɣel-agi, ilaq obligé ad txedmeḍ. Oui. Ilaq ad txedmeḍ. Oui, eh ben, voilà. Dagi, confinement total, ass-agi rebɛa ayyam, ass-agi wallah ma fiɣ ddam. Eh ben, ṣṣber d lɛali, ṣṣber, voilà, hein. Voilà. Ad iɛeddi lhemm, inchallah, ad iḥareb Rebbi fell-awen. Ma d yili yiwen yehlek, tura acḥal yettinfekti? Maximum tlata lɛibad. Voilà. Maximum tlata lɛibad, mbeɛd, yiwen tlata, wayeḍ tlata, wayeḍ tlata, wayeḍ tlata, ma yettsuɣ lxila. Oui, oui, absolument, absolument. Il faut éviter asellem, axemmes. Les regroupements, tebda s ṣṣabun, xemsa, setta, sebɛa, 10 tikkal deg wass, 20 tikkal deg wass. Tebda s ṣṣabun, c'est efficace. Oui. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik a Rabaḥ. Wa d-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, yefk Rebbi taswiɛt. Tanemmirt-ik a Rabaḥ, merci. Akka, Muḥ, bon courage, bon courage. Saḥa, merci, merci beaucoup. Tanemmirt-ik, Rabaḥ, donc, di Fransa i ɣ-d-issawel. Tanemmirt-is, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini, ɣef waṭṭan-agi coronavirus, anda yettali les chiffres i nwala, ffɣen-d akka di Facebook, deg winnat n l'OMS, i d-yeqqaren belli di la Chine azal n 80 000 n yemdanen, qrib 90 000 i yuḍnen. Ass-akini, ḥaca 39 n yemdanen i yuqmen, i nouveaux malades. Donc, winna-k di la Chine, ssawḍen 3248 i yewwḍen leɛfu Rebbi, gar-asen tlata, tlata kan ass-akini. Tandis que di tmurt n Ṭṭelyan yettali lehlak-akini s waṭas. Di Ṭṭelyan yessaweḍ 47 021. Donc, ass-akini wwḍen, neɣ wid imuḍan ijdiden, ssawḍen, muɣliṭ ara, 5986, u deg winnat, wid yewwḍen leɛfu Rebbi, 4000 n yemdanen yewwḍen di Ṭṭelyan, di Spenyul, azal n 1044 i yewwḍen leɛfu Rebbi. Wwḍen azal n 20 412, wikini confirmés. Di l'Iran wwḍen leɛfu Rebbi 1433 n yemdanen. Donc, yeɛni sur 19 644 malades. Di Marikan yebda yettali lehlak-akini, yewweḍ ar dinna, yebda yettali, imi yessaweḍ tura 16 796, wwḍen leɛfu Rebbi ass-akini 229. Wid akk i yewwḍen leɛfu Rebbi di Marikan, wwḍen 3007. Yewwḍen leɛfu Rebbi. Di Fransa, 12 612 les cas. Wwḍen leɛfu Rebbi 3000, gar-asen neɣ ass-akini, wwḍen 229 les cas, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi di tableau-yakini i d-partajin dakini des sources généralement bien informées. Voilà, d wakini i d les chiffres, donc, i d-newwi, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tawim les précisions, nekkini, wikini ad tent-id-awiɣ kan ɣef... Oui, a Rabaḥ, azul. Les chiffres-agi d-tewwiḍ akka, mačči exact. Ha? La, les chiffres-agi d-tewwiḍ mačči exact. Fransa mmuten 450. Ah oui, ffɣen-d des chiffres-agi. Fransa, Fransa llan 12 000 et quelques, Non, mačči, ɣelṭeɣ. C'est pas 1617, 1617 nouveaux cas. Wwḍen leɛfu Rebbi 450. Wwḍen 450. Non. Les morts 450 i ileḥqen, imi Ṭṭalyan, ass-agi, Ṭṭalyan, 627 morts deg 24 ssaɛa. Ih, semḥ, semḥ. Fransa. Llan, wwḍen, Ṭṭalyan. Araji-d a Rabaḥ. Wwḍen 12 612 cas. 1617 nouveaux cas. C'est de nouveaux cas. 450 i yewwḍen leɛfu Rebbi, gar-asen 78 i yemmuten ass-akini neɣ iḍelli, par rapport ar tableau-yagi d-yewwḍen. Voilà. U deg Lezzayer? Deg Lezzayer? Llan 95 les cas. Pour le moment, 90 kan i d-déclarin les autorités officielles. Donc, wwḍen 95, oui, oui. Wwḍen leɛfu Rebbi 12, ɛla ḥsab i d-nnant kra les sources. Oui, oui. Llan daɣen 43 guéris, hein. Et voilà, llan 43 guéris, ḥlan, ḥlan normal. Voilà. Voilà. Xaṭer deg leḥsab-agi, 90 cas-agi, ilaq ad tneqseḍ les 43-agi, guéris, ḥlan. Ih, bien sûr, bien sûr, mais c'est des cas. Donc, c'est des statistiques, c'est des cas. Voilà. Ma ad d-ntawi donc, voilà. Ma yella les guérisons, lḥaǧa, c'est positif. Eh, bien sûr, ma twaliḍ la Chine, sur 80 000, presque 80 967, il y a 71 150 guéris. Voilà. Eh, voilà. Eh, ḥlan 71150. Di la Chine. Voilà. Voilà. Ṭalyan, la Ṭalyan. Iṭalyan ḥlan 5129. Voilà. Di Fransa ḥlan 1295. Voilà. Yak tura, ufan-as-d un traitement deg Fransa, siyant 22 patients, ḥlan deg-s 19. Oui. Voilà. Le traitement-yagi, c'est un traitement de malaria. Oui. Siyant deg Marseille. Oui. Yeɛni, siyant 22 lɛibad, ḥlan 19. Oui. Après, nnan-as ilaq ad tkim après les patients, waḥed n 3000, yeɛni 3000 doses, yeɛni l'Espagne, mačči d l'Espagne, ad uɣen, est-ce que ad yenǧeḥ neɣ ala. Yeɛni, llant akka kul lɛafis-agi n ddwawi, pour le moment, atan yettiyyi. Oui. Tanemmirt-ik a Rabaḥ, llan wid i d-issawalen nniḍen, balak ad bɣun ad d-siwlen. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, merci a Rabaḥ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, llan walaɣ-t syin dihna, kra bac ad d-siwlen, imi ara neḥbes, atan ur d-sawalem ara. C'est à vous, ayennat, ma ulac, ad neḥbes, bien sûr, tura nekkini ad d-kemmleɣ kan lexbarat-akini i d-wwiɣ ass-akini, donc, ayen d-newwi ɣef unnat. Tura ad d-nawi, ad nerr lwelha-nneɣ peut-être ɣer kra n leɛbad i yettwaṭṭfen di tmura n berra, comme Fransa, ruḥen pour des affaires, pour tourisme, bac ad ẓren imawlan neɣ ayen dihina. Umbeɛd ḥeṣlen din, ur zmiren ara ad d-uɣalen. Taggara, tamurt n Lezzayer, donc, tdisidi-d bac ur ttwaɛellaqen ara les aéroports akked les ports, diɣen akka mi Marseille neɣ di Lmerruk, tceyyeɛ, donc, llan wid i d-yeqqlen di lbaburat ar Lezzayer akked Wehran, i Wehran wwin-ten ar le complexe Les Andalouses, anda ten-xedmen en confinement, ayma iban-d ma ur sɛan ara lehlak, bac ur ttawin ara ar tamiwin yemxalfen n tmurt. Di Lezzayer tamaneɣt, wwin-ten les hôtels Mazafran akked Riyad, waqila i s-qqaren l'hôtel di tama n Zerada, normalement di tama n Zerada. Donc, wwin-ten ar dinna bac ad ten-xedmen confinement en attendant ad walin, ad sen-serrḥen ad uɣalen ɣer yexxamen-nsen dakini di tmurt. Akked diɣenni yeffeɣ-d lexbar tameddit-akini, di tama, amek i s-qqaren, Tipaza, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, di Tipaza, wwḍen-d ar dinna azal n 542 diɣen i Yezdayriyen i d-rran ɣer Lezzayer, ya s l'avion, ya s lbabur, wwin 150 ɣer l'hôtel La Corne d'Or, 272 ɣer l'hôtel Matares, 120 wwin-ten ɣer l'hôtel El Bourj. Donc, ad ten-xedmen en confinement dinna, akken mi yiḍ, 14 n yum ara qqimen dinna. Di Mustɣanem diɣenni, azal n 278 i d-wwin ɣer dinna, uɣalen-d di Fransa, donc, wwin-ten ɣer les hôtels i yellan dinna, privé et public, azal n 12 isensiyen. Azul. Azul. Allô? Azul, lɛeslama, aniwa? Mselxir, monsieur Belkacemi, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-isawalen? Isem-iw Yusef, ad d-ssiwleɣ si Pennsylvania, si Marikan. Iban, lɛeslama-k a Yusef, ça va, vous allez bien? Labas, twal fell-awen, nebɣa ad d-nseqsi fell-awen, ass-agi dommage, tiweḍ ɣef Rebbi temɣart deg Uẓeffun, c'est ça? Oui, oui, absolument. Ad tt-yerḥem Rebbi, ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is. Ad tt-yerḥem Rebbi. Oui, oui. Eh ben, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ cwiya, ad d-fkeɣ cwiya l'état des choses dagi di Marikan. Oui, oui, mada bina. Oui. Donc, aql-aɣ à 14 200 personnes infectées. Oui, oui. Le nombre de décès est aux environs de 187. Oui. Dagi, di l'État-agi anda ttɛiceɣ akka, bon, di la ville-agi anda ttɛiceɣ akka, Philadelphie, yemmut yiwen. Oui. Voilà, sinon, il n'y a pas de mesure draconienne qui est imposée à la population. C'est vrai, les lɣaci, ils sont très conscients, ils font attention, tteffɣen ara aṭas, xeddmen ara des choses qui sont pas nécessaires, ttruḥun qeṭṭun-d, mais tout en gardant, isem-is, Oui. En prenant leurs précautions. Oui. Voilà, dagi, isem-is, ttessin amek ur ttaǧǧan ara lɣaci ad kecmen dans un état de psychose, ur xellɛen ara aṭas, ur ttuggaden ara. Oui, oui. Mais le plus grand souci dagi, di Marikan, ugaden cwiya ɣef la récession économique, aṭas, la majorité des gens ugaden ɣef ixeddimen-nsen. D ṣṣeḥ, bah oui. Teẓriḍ amek dagi, le gouvernement, c'est un système capitaliste, donc le gouvernement n'y est pas pour grand-chose, mais là, terra faillite la compagnie-inek, donc Oui. C'est aussi simple que ça, ils vont te laisser partir. Absolument. Voilà. Wagi d le souci ameqqran, surtout ɣef ixeddimen, parce que dinna ulac le social akken qqaren, am dakini, neɣ, Illa cwiya social, ma yella kra litta, mais ma yeḥreṣ lḥal, c'est, isem-is, le plus fort qui va s'en sortir, le plus faible ad yeqqim di lqaɛa. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Voilà. Voilà, donc c'est pas comme des pays comme la France. Fransa, ils sont capables de prendre des crédits, c'est vrai, pour garantir la sécurité financière les citoyens-nsen. Oui. Mais avec qui je pense pas de leḥqen ad xedmen akkenni, mais akka, généralement, wigad-agi, ma tili kan récession économique, ils s'en sortent pas mal, ḥercen. Oui, ttselliken iman-nsen quand même. Peut-être diɣen, ttselliken iman-nsen. Diɣen Marikan quand même tesɛa, le dollar, c'est la monnaie mondiale, donc il peut jouer sur ça, il peut, neɣ xaṭi. Ah, isem-is, déjà, la manne financière-nsen, la réserve-nsen, elle est assez colossale. D acu i d-qqareɣ, ils peuvent y faire face. Absolument. Les plus grandes crises i iɛeddan dagi, quand même, ils se sont relevés la tête. Absolument. Oui, oui, c'est ça, c'est ça la bonne nouvelle. Mais wagi sur le plan général, mais lɣaci, ccɛeb arqaq akka am nekkni, ad tugadeḍ cwiya sur le plan économique, tfehmeḍ-iyi? Oui, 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 d ṣṣeḥ, d awal lɛali. I kunwi dinna, Leqbayel-nneɣ qwan dinna, la Pennsylvanie? Daki, particulièrement Philadelphie, sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, iqqar-iyi-d yiwen akken lemtel, inek tirwet teqbaylit. Wallah. Ur texdimem ara lɛerc n Leqbayel dinna. Wallah, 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 aṭas, aṭas, il y a au moins deux associations, des fois, daki, début n asmi d-usiɣ en 2010, il y avait de l'activité. Mais tura tenqes cwiya. Acuɣef, teẓriḍ à peu près pourquoi? Zemreɣ ad k-iniɣ, c'est un problème générationnel. La génération qui ils sont désintéressés sur les mouvements sociaux. C'est l'organisation qui est sociale. Oui, oui. Iqdimen-nni mi hwa-yak, tella une partie deg-sen, c'est des boursiers-nni les années 70, 80. Oui, oui. C'est des gens qui ont un esprit un peu différent f lɣaci n tura, f les jeunes-agi n tura. D ṣṣeḥ, c'est possible, absolument. Peut-être, c'est juste mon avis. Après, ẓriɣ belli il y a eu un déclin en matière d'activité associative. Associative. C'est dommage, hein. Pourtant, il a C'est dommage, mais peut-être ça va changer dans l'avenir, inchallah, puisque le nombre, il cesse pas d'augmenter. Le principe est simple. Ma tebɣam ad tleḥḥu kulci, ad tleḥḥu akken iwata. Ṭṭfut le modèle d'un village zik, mačči tura, ha, tura xaṭi. Le modèle d'un village zik. Amecṭuḥ ad yettqadar ameqqran, ameqqran ad yettḥadar amecṭuḥ. Voilà. Xedmut le principe akka, ad twalim belli ad tleḥḥu kullec. Mais ma yella d-iruḥ amecṭuḥ ad yerkeḍ ameqqran, ameqqran ur yettaǧǧa ara iman-is. Yettdafaɛ. Tfehmeḍ amek? D ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq, mais c'est pour ça i tezwar ala lhedra. Winna-k apparemment c'est un problème générationnel, bac ad txedmeḍ une organisation n zik, laqen-ak des esprits n zik. Voilà, ilaq le modèle n zik, amek zik, amek i leḥḥunt tudrin zik, yella leqder, yella, xas ad nnaɣen ad frun, xas acuɣef, parce que y a le principe akini, ur ttaǧǧan ara yiwen ad yeḥqer wayeḍ, ur ttaǧǧan ara yiwen ad yettselleṭ ɣef wayeḍ, ad yuqem, acuɣef, parce que tiswiɛin d winna ara twaliḍ iḍeɛfen akkit, d netta yesɛan ṣṣwab, mi ara d-yini awal n ṣṣwab, d awal-is ara iɛeddin i tejmaɛt. C'est comme ça. Eh ben, akka, la description i d-tefkiḍ akka, c'est l'esprit anglo-saxon, kien asmi d-usiɣ deg Américain, ad twaliɣ le comportement, les Américains, bon, les Américains d'une, isem-is, une certaine éducation, tfehmeḍ-iyi? Ouais, ouais. C'est pas, mais ttwaliɣ-ten, bah, j'ai fait une petite analyse, j'ai fait belli d Leqbayel n zik en mode un peu civilisé. Ouais. Sɛan akk la spontanéité-nni, sɛan akk leqder-nni, sɛan l'organisation-nni, acu kan nitni sɛan le développement, sɛan la technologie, Leqbayel n zik xuṣṣen cwiya. Pour moi, il y a pas grande différence akked-neɣ. Oui, eh ben, si, il faut réactiver akk les valeurs akini. Ad telḥu. Ad temlilem mbeɛd dinna, ad txedmem tajmaɛt, ad txedmem ayen, bien. Voilà. Nekkni, je pense, lukan ad nsemlil akk les énergies-nneɣ, waki, c'est un terrain fertile bac ad d-nerr akk les traditions n zik. Absolument, yernu dinna kunwi tesɛam les libertés de vous organiser, ur teḥwaǧem ara akkit, ilaq ad tdemandim l'agrément, l'agrément ur t-fkan. Ur k-ttɛekkuren ara daki, ulac la bureaucratie, ur k-ttɛekkuren ara. Donc c'est l'occasion, ur ttḍeyyiɛet ara les occasions, am tikini d lɛali atmaten ad ttemlilen, parce que ttilint teswiɛin n ccedda, ttilint teswiɛin lɛali ara tpartajim, puisque ma qwan dinna Qbayel-nneɣ d lɛali. Voilà. Ah oui, il y a du positif, il y a du positif quand même. Je vais pas dramatiser, mais il y a du positif. Non, nniɣ-ak-t-id kan akka, à titre général, ula d nekkini ur d-nniɣ ara belli il y a pas de, il y a du positif, certainement, voilà. Nettmenni d'ici 5 ans, 10 ans, une maison de culture daki, une école teqbaylit, tout comme le Montréal, le Canada. Eh ben, d lɛali, c'est de bonnes choses et il faut les poursuivre, à mon avis, voilà, hein. Ncallah, lḥaṣul ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, Monsieur Belqasmi, ayen txeddmeḍ, c'est une très bonne chose. Merci beaucoup. Et je vous encourage, deg wayen-agi, l'initiative-agi. Merci beaucoup et bon courage. Aya, ṣaḥa, merci, bonne nuit. Aya, ɛla xir. Ṣaḥa. Kunwi bonne nuit, kunwi bonjour tura. Ah, mačči bonne nuit tura. Attan, acḥal ssaɛa tura? Attan 4, 3:55. Ah, donc mazal ur yeɣli ara yiṭij. Mazal, mazal, yella ass-agi, c'est ensoleillé, ass-agi yella yiṭij di berra. Voilà, voilà. D lɛali, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Qqim di lehna, ṣaḥa. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Voilà. Donc, akkagi, slam a sidi la Pennsylvanie ara d-isawel, tanemmirt-nnes, ula d kunwi tzemrem. Azul. Azul, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam. Ça va, aniwa? Qɛed iman-ik ar umikru, ur k-in-selleɣ ara, ur k-in-selleɣ ara, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Neɣ Ccix Lwennas si Ṭṭelyan. Anwa? Lwennas. Lwennas si Ṭṭelyan. Lɛeslama-k a Lwennas, ça va? Amek? Amek i tettiliḍ i Ṭṭelyan, ça va? Ini-as Sliman Ɛazem, terwi tebberwi. Terwi tebberwi. Ṣṣeḥ. Ɣleq tawwurt, ɣleq tawwurt, tessusmeḍ. Ɣleq tawwurt, ur tt-id-sell ara. Ana, nxeddem normal. A twala? Nekkni nesla txeddmem les galas i les balcons, mazal kra. Winna d nnacid lwaṭani n Ṭṭelyan i xedmen. Ah oui. Ih, nnacid lwaṭani, nnacid lwaṭani i ttɣennin. D qassaman-nsen. Yerḥem walidik, waḍa, ha. Ouais, ouais. Eh ben, c'est ça. Nekkni nenwa d leɣna i ttɣennin kan akka akkit s uxxamen. Aw, xaṭi, d nnacid lwaṭani, d qassaman. Qassaman-nsen, qassaman n Ṭṭelyan, voilà. Ih, ih. Mais la vérité, ccɛeb mneḍḍem. Oui, oui, oui. Ma k-d-iniɣ mneḍḍem, mneḍḍem, ma kac tmeckel. C'est-à-dire, timdinin akk, par exemple, tzedɣeḍ di Mirabeau, memnuɛ ad truḥeḍ ɣer Tizi Wezzu. Voilà. Kečč anta lǧiha, anda tzedɣeḍ keččini dinna, i Ṭṭelyan? I Florence. I Florence, eh oui, Florence, c'est une ville des arts, la ville des arts. C'est ça. Kulci yeɣleq, ala les supermarchés, lmakla, les pharmacies i ifetḥen. Voilà. Mais imdanen ttmrespektin dinna, ur ttmdeggaren ara, ur ttuxamen ara, ça va. Walu, walu, ulac la circulation. Voilà, tebɣiḍ ad truḥeḍ ad teqḍuḍ supermarché, ad teqḍuḍ, ad tkuvriḍ, ɛla kulli ḥal, ad tkuvriḍ. Oui. Chaque yiwen, 2 mètres gar yiwen d wayeḍ. Oui. Agram ixuṣ ara, ad tkecmeḍ supermarché, awi ayen i k-yehwan, kečč d idrimen-ik. Normal, yeɛni, très bien. Ih, ala kečč d idrimen-ik, sselɛa ur terni, ur tenqis akken tella zik. Oui, oui, absolument. Non, bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ kan ad ẓreɣ, est-ce que imdanen tqellqen, yettbin-d ɣef wudem-nsen, zeɛfen, ttuxamen neɣ xaṭi? Non, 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 jamais, jamais, jamais. Normal, ḥayat ɛadiya. Nekk anda xedmeɣ, ɣur-k anda xedmeɣ, xtareɣ, ma tzedɣeḍ di Mirabeau, mneɛ ad truḥeḍ ɣer Tizi Wezzu. Alamma d axeddam, neɣ truḥeḍ ɣer sbiṭar ɣer Tizi Wezzu, par exemple, ɣur-k ddreɣ, yerna mačči ad k-ṭṭfen la police, ad k-ṭṭfen la police, mačči s wawal ad sen-tiniḍ d axeddam, neɣ ad ruḥeɣ sbiṭar, ilaq une justification. Ilaq ad justifier. Bah oui. Ama nekni mudden-aneɣ tiwerqtin si lluzin, c'est-à-dire, ad taliḍ normal. Eh ben, ad truḥeḍ di lbis normal, ulac, ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ad tuɣaleḍ-d, lɣaci, la ville am zik ulac, ad truḥeḍ ad teqḍuḍ normal, yeɛni akken qqaren la vie quotidienne normale. Oui. Jusqu'à présent, jusqu'à présent, ugad yemmuten, ulac win yemmuten seddaw 80 sna. Ah oui, hein, voilà. Ah, ulac. C'est-à-dire, leɛbad yenḍerren, sɛan les maladies chroniques, akkit, ɛyan. Ah, yemmut yiwen, yemmut yiwen, l'architecte meɛruf, le monde, wala ttuɣ isem-is akken i xedmen tarix journal, télévision, 94 sna i leɛmer-nnes. Nniɣ-as acu yebɣa yernu waqil 94 sna i leɛmer. Ayen d lajel-is, ɛla kulli ḥal, lajel, ayen yura. 94 sna, 94 sna meqqer, ha. Bien sûr meqqer, d ṣṣeḥ, bien sûr, ticki lɛebd meqqren, meqqer. Mais la presse mondiale trennu, ha, trennu. Oui, oui. Trennu la presse, trennu skidib xilla, xilla. Tettcuffu les chiffres, tuxxamt tesgunfli-ten. Yerḥem walidik. Voilà, tcuffu les chiffres, nnan-ak ifen Ccinwa i lmut, i lmut. D ṣṣeḥ ifen, ayɣer ifen? Parce que Ṭṭalyan, i Japun, nihti, i timezwuri i yesɛan imɣaren xilla. Oui. C'est tout, baqi lḥayat normal, lɣaci xedmen, anda la, anda la, anda ssneɣ. Eh, Florence, oui, oui. Lɣaci, lxedma normal, la circulation, lḥukuma tenna-yasen qqimen deg yexxamen-nsen, qqimen deg yexxamen-nsen, ulac tmesxir. Ya, nekk icebba-yi-d Rebbi, les médias, comme les médias français en général, imi ara d-ttawin ɣef Ṭṭelyan, ssemɣaren tilufa bac ad ssigden imezdaɣ n tmurt n Fransa. Icebba-yi-d Rebbi akkagi. Belli atan Ṭṭelyan, ça va pas, wadi, wadi, wadi. Bac di Fransa, ils vont être plus disciplinés par rapport à Ṭṭelyan, voilà, ad qablen taswiɛt. Ẓriɣ ssmana-nni iɛeddan ad k-d-ḥkuɣ, teḥkiḍ d'abord, ẓriɣ yella yiwen problème annect-agi gar Fransa d Ṭṭelyan. Alors, yella yiwen député français, parti socialiste français, mačči d ṛṛayes neɣ d lwazir, c'est un député. Yenna-yasen normalement ad neɣleq les frontières i Ṭṭelyan, au contraire akka. Terra-yas yiwet n tmeṭṭut tesɛa ḥizb, tameṭṭut taṭelyanit. Oui. Tenna-yas imeslayen-agi, ini-hen i l'Algérie, i Tunes, Lmerruk, l'Afrique, tigad, imeslayen-agi ur t-id-qqar ara, jbed taweqqet. Tenna-yas le 21 janvier, le virus en Europe n'existe pas. Oui. Tenna-yas le premier cas, le 24 janvier en France. Oui. Yenna-yas truḥem tewwim-d Irumiyen llan i la Chine, yenna-yas le premier cas en Europe, en France. Yenna-yas le premier décès en Europe, en France. Oui. Yenna-yas donc, yenna-yas Strasbourg-nwen, yenna-yas gumma kan ad thedrem. Absolument. Yenna-yas kunwi tesɛam, yenna-yas nekk ẓriɣ, yenna-yas kunwi tesɛam rebɛa i parlement positif, yenna-yas gumma ma ad tt-id-adrem, yenna-yas mi nekkni neẓra. Absolument, oui, oui. Donc, c'est mort, c'est mort, la presse mondiale, c'est mort, c'est mort, Voilà, bac ad ssiwden ccɛeb-nsen, pour les mobiliser, bac ad ḥarben, ad rren. Voilà, nekkni ama anda xedmeɣ nekk l'usine, wac nawa, ad qqaren tikummamin, les gants, c'est-à-dire, ilaq ad txedmem, lxedma tleḥḥu normal. Absolument. Eh ben, tant mieux. Nekkni ad neḍleb Rebbi kan, ad neḍleb Rebbi kan, ur d-iqwi ara i tmurt-nneɣ, ulac les moyens, ad tenger. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ma ad tenger. Bɛid ccer. Ad neḍleb Rebbi kan, ur d-iqwi ara, iqwi ara dagi l'Europe, u baqi yeqqar, le système sanitaire en train, les dernières années, les dernières, le système sanitaire xir n Fransa. Absolument. Ini kan dinna, dɣa yesmekta-yi-d hna Ḥakim, yenna-d la communauté-nneɣ dinna, Leqbayel-nneɣ dinna, llan wid i d-tettemlileḍ, normal, ils vont bien. Nekk qqareɣ tura, ssneɣ waḥed xemsa tmigat n lǧiha n Uqbu, anda lliɣ akka nekkini. Normal, normal, ssneɣ yiwen, yebɛed fell-i waḥed 14 kilomètres seg Asi Yusef, ur ttruḥuɣ ara ɣur-s, memnuɛ, isawal-iyi-d, ssawaleɣ-as. Oui, ça va, il va bien. Ssneɣ yiwen zi Tizi Ɣnif, daɣen iga kif kif i s warraw-nnes daki. Ulamek ruḥeɣ ɣur-s, yebɛed fell-i waḥed 16 kilomètres, ur ttruḥuɣ ara, d-yettas zik, yettas-d ttruḥuɣ. Bien sûr. Tura, Allah ɣaleb, ur ttruḥuɣ ara, yessawal-as, yessawal-iyi-d, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Lmuckil tura ihi, ɣelqen kullec, atan lmuckil. D ṣṣeḥ. Wala lmuckil, wala lmuckil, kra tefrus akka ma d mudawet. Ayen akka le vaccin ur zmiren ara ad t-id-afen akka ɣef 6 cchur neɣ 7 cchur, ah. Voilà, l'avion-at ulac, lbaburat ulac, wagi d lmuckil. C'est un vrai problème, d ṣṣeḥ. Voilà, ad yefk Rebbi taswiɛt n lxir, axaṭer nekk ad ḍelbeɣ Rebbi kan ur d-ikcem ara ɣur-neɣ s lqewwa. Ncallah. Ilaq lɣaci ad ssnen, lḥukuma ad tini ilaq ur teffɣen ara, nekkni iqerra-nneɣ, nettzuxxu bezzaf, iles-nneɣ ɣezzif mi bla lfayda, nettzuxxu bezzaf. Oui. Akini acu lvirus-agi, acu ma yeddir walu, kada, kada, netta wellah ad s-id-yawi uqerru-nnes. Suref-iyi kan, yella yiwen yessawal-aɣ-id s unnat. Daki pendant la communication, mbeɛd ça sonne beaucoup. Ur ẓriɣ akka mu terriɣ ara en sourdine. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik a Lwennas, kemmel. Nɛahed, ncallah Rebbi kan, parce que ccɛeb-nneɣ yeqqur uqerru-nnes, ncallah kan ad isri ḥukuma, acu teqqar, ilaq ur teffɣen ara. Ya, non, ass-agi di Tizi Uzzu, ass-agi di Tizi Uzzu, les gens qqimen tranquilles, ur d-ffiɣen ara, ur ftiḥen ara leqhawi, ur ftiḥen ara les restaurants, tenqes la circulation, kullec iɛedda akken iwata, normalement, c'est bon signe, bdan yimdanen rran-d lwelha-nsen ɣer temsalt. Belli tuɛer, donc il y a une prise de conscience. Ma tella la prise de conscience akini, ncallah, xas yella waṭṭan ad yettezzi, ad yemmet, ncallah, mebla ma yewwi lerwaḥ. Voilà. Voilà, voilà. Xas Lina, tuɣal i lxedma bṣeḥ, tenniḍ-d un ticket deg Uẓeffun, tameṭṭut. Est-ce que c'est vrai? Tewweḍ leɛfu Rebbi yiwet n tmeṭṭut, tama le village Mira, normalement, i s-qqaren, ma ur ɣliṭeɣ ara, tiswiɛin tettuɣ akkagi, c'est le village Mira, tɣiwant n Timizar, Timizar, Mira, icba-d Rebbi, d taddart unaẓur-nni, ad t-iṛḥem Rebbi, Meksa, ma ur ɣliṭeɣ ara, d tin i d taddart-is, donc, icba-d Rebbi, ma ur ɣliṭeɣ ara, balak Samir Sadouk, neɣ ma yessawel-d, ad aɣ-id-ikonfirmi, icba-d Rebbi akkagi, nnas Jennad, normalement. Donc, 77 lesna di leɛmer-is, donc, tewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini ɣef 4 n ṣṣbeḥ, voilà, umbeɛd wwḍen-d les résultats ass-akini, nnan-d belli c'est positif, c'est le coronavirus, donc voilà. Tura, lxuf d wid akkit, i d wi teqqim, i d wi tehder, i d wi temsalam, ayennat, widak-nni ilaq ad ten-id-afen akkit bac ad ten-ssurviyin u ad ten-dawin i lweqt. Ixaṭer ma ttudawin i lweqt, surtout leɛbad meqqren, ayennat, balak ur ten-yettḍurru ara lehlak-akini. Voilà. Ah, ouais, ncallah kan ccɛeb ad ifaq ur teffeɣ ara seg yexxamen-nsen, alamma bessif, c'est tout, ad qqimen deg yexxamen-nsen, ad tɛeddi, ncallah, parce que nekkni qqareɣ les moyens ulac. Absolument. Les moyens ulac, walu, zéro, les moyens, alors, ncallah, ccɛeb ad ifaq cwiya, mačči ad yesɛu aqerru-s, ad tt-id-awin rrejla zeɛma, non, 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 non. Absolument. Ilaq ara. D ṣṣeḥ. Ilaq ara. D awal lɛali a Lwennas. Ad yefk Rebbi lehna. Ad yefk Rebbi lehna. Ad yefk Rebbi lehna. Ncallah, ncallah a Lwennas. Tanemmirt-ik. Akka akken ǧǧa Dda Muḥ, ncallah, a tikkelt nniḍen. Tanemmirt-ik a Lwennas. Melmi tebɣiḍ ad tessiwleḍ, siwel-d. Nxeddem des directs tiswiɛin deg uzal, nxeddem deg yiḍ ɣef 9 d asawen, pas de problème. Mreḥba yes-k. Tanemmirt-ik. D'accord, merci. Merci beaucoup. Ɛla xir. Lwennas di Ṭṭelyan i ɣ-id-issawel, tanemmirt-is, donc, Samir Sadouk. Azul a Samir, lɛeslama-k. Lɛeslama-nwen. Amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, lḥemdullah, Dda Muḥend Saɛid, fell-ak yesla lxir, kunwi labas? Wellah, ça va, lḥemdullah. Confirmi-d kan tamsalt tamezwarut, bɣiɣ ad tt-id-confirmiḍ uqbel, mbeɛd ini-aɣ-d d acu i tebɣiḍ. Taddart n temɣart-agi, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, taddart n Mira, waqila, c'est ça? Effectivement, Dda Muḥend Saɛid, teẓriḍ taddart n Mira, taddart n Mira, semmeḥ-iyi kan, taddart n Mira mačči d taddart-nni unaẓur, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Meksa Ɛebdelqader, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Voilà, taddart-is, oui. Ah bah, très bien. Voilà. C'est juste, Dda Muḥend Saɛid, isem-is tura, à titre d'information, taddart n Mira, c'est le premier village de la commune de Timizar. C'est-à-dire, c'est le premier village, hein, في le territoire de la commune, mi ara nkiti la commune Baɛid, sur la route numéro 72. La route qui mène vers Delles neɣ vers Tigzirt. Voilà, ɛeddaɣ-t-id ubrid. D wagi le premier village, yerḥem waldik, dik ad teffɣeḍ le dernier village neɣ nekkni isem-is adrar n At Qḍiɛa. Oui, oui. Après d Mira. Mira, Aẓru, At Gwaɛet, Timizar, ruḥ akkin alamma d Abizar, la daïra d Wagennun, bien sûr. D awal lɛali, d ṣṣeḥ, oui, oui. Donc, c'est juste, a Dda Muḥend Saɛid, bɣiɣ ad kemmleɣ par rapport à le sujet-agi i d-tewwiḍ, parce que la femme-agi, elle était transférée en premier lieu à la polyclinique, la ville nouvelle Buɛrib, Agni Cerqi i yisem-is. Agni Cerqi, oui, oui. Anda akken i yella le siège de la commune, i d-ulin les bâtiments. Effectivement, tsemmi la ville nouvelle Buɛrib, a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. D'ailleurs, même isem-is tura niqal tameddit-agi, on a pris l'initiative de désinfecter la polyclinique-agi, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. On a sollicité le PAPC, a s-ibarek Rebbi, il a pris l'initiative de fermer carrément la polyclinique-agi. Oui. Yenna-yak azekka ad d-truḥ une société spécialisée di le domaine pour faire le travail-agi. Oui, d lɛali. Donc, en quelque sorte, c'est une arme à double tranchant. Tura ma teẓreḍ akka la polyclinique-agi, a Dda Muḥend Saɛid, zemreɣ ad k-d-iniɣ sur un rayon akkagi de 15 à 20 kilomètres, tellement tagi tewɛa ccɣel, d tagi akk ɣur i ttruḥun lɣaci. I Ssuq Lḥed, di Tmizar, di Mira-agi i d-nniɣ, la commune d'Aɣrib. D tagi akk i ttqṣaden lɣaci. Parce que tsemma c'est un transit, a Dda Muḥend, ad k-yehwa tqerbeḍ. Oui, oui, absolument. Mais pour des mesures de sécurité, a Dda Muḥend Saɛid, merḥba akkagi wala akken nniḍen diɣen. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mais c'est-à-dire ce que j'ai remarqué ass-agi, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-id-fkeɣ un témoignage juste, afan d akkagi zedɣeɣ nekkini, il me semble belli même nekkni les citoyens, on a commencé à prendre les choses-agi au sérieux. Oui. D'ailleurs, au niveau du village, nniɣ-ak-id ass-agi, par exemple, a Dda Muḥend, on a pris l'initiative ndésinfecter ciṭuḥ taddart. Bon, même si balak akka tenniḍ, mačči d annect-agi ara iqerɛen ayen nniḍen, wama d ayen iqerɛen ayen nniḍen iban, mais rien n'empêche ahat, ncallah, akka tenniḍ, ça va protéger ayen nniḍen au moins. Absolument. Même vis-à-vis, isem-is tura la circulation, j'ai fait un petit trajet de 20 kilomètres maximum, tameddit-agi, a Dda Muḥend Saɛid, à peine croisé-ɣ-d quatre, cinq véhicules maximum. Voilà. J'ai remarqué même les gens du village qui habitent ailleurs, qui habitent à Alger par exemple, neɣ acu msakit, regglen-d ar dagi réellement. Oui, oui. Ṣafi, ncallah, Allah yeǧɛel lxir u xlaṣ. Mais ce qui est malheureux, a Dda Muḥend Saɛid, il y a une région, c'est-à-dire à côté-nneɣ dagi, elle a refusé catégoriquement d'obéir aux ordres de fermeture, malheureusement. Oui. C'est-à-dire, igad ixeddmen dinna, ils ont refusé catégoriquement. Ah oui. Bac ad ɣelqen. Pourtant, c'est des endroits, a Dda Muḥend Saɛid, déjà, mebla ṭṭan-agi sɛan aṭṭan. Mebla lvirus-agi, déjà, c'est des endroits, yettsemma, i tzemreḍ ad d-taḍneḍ. Oui. Donc, ad ɣ-d-ihdu Rebbi u xlaṣ. Absolument. Win yebɣan ad yerbeḥ, icebba-d Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid, Allah ar meqqer useggas. Wallah, il faut faire attention. Lehlak yewɛer. Yerḥem waldik, d annect-nni. Mais, c'est-à-dire, a Dda Muḥend Saɛid, leɛwam akka tenniḍ, isem-is tura. On était dans une salle, akkagina, il y avait un professeur ixeddem-aɣ-d une conférence. Alors, c'est tout le monde qui chuchotait ciṭuḥ, inṭeq-d netta, yenna-k ad iẓer amek ara nxedmet. Yenna-k c'est tout le monde ara yessusmen, mebla ma yenna-yas i wayeḍ susem. Kul yiwen ad yessusem, mebla ma yenna-yas i wayeḍ susem. Susem. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, c'est tout le monde i ilaqen ad iḥadren iman-nsen, neɣ ad kitin, ur ttfréquentin ara les endroits-agi, mebla ma yenna-yasen walbeɛḍ. Absolument. Donc, systématiquement, ad tafeḍ iman-ik t'as pas de clientèle, akka, ṣafi ad tɣelqeḍ ur-ak yehwa. Absolument. Yuɛer, d-ifk Rebbi ttawil, yuɛer ma yeṭṭerḍeq lehlak-akini deg umkan, d annect-nni, wallah, d annect-nni. Yenna-yas mi tɛerren ad yettazzal. Akka i qqaren lemtel. Mi tɛerran ad yettazzal. Dayen ɛerran, gazzen, neɣ ur tazzleḍ, barakallahu fik. D annect-nni, surtout, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-id-citiɣ juste un exemple, a Dda Muḥend Saɛid, teẓriḍ tamezduɣt-nneɣ nekkni akka tenniḍ di taddart amek-itt. Les voisins-nneɣ neɣ lkuzan-nneɣ, c'est de l'impossible ad tɛeddiḍ 24 heures au moins ur tettmagareḍ ara neɣ ur tkeččmeḍ ara ɣer-s. Oui, oui. Admettons la vieille-agi meskint akka tenniḍ, balak ẓran-tt warraw-is, ẓran-tt warraw n warraw-is, ẓran-tt isem-is tura, admettons que déjà parmi la famille, la petite famille-ines, balak ad tafeḍ 20, 30 les éléments. Ah oui, oui. Parmi 20, 30-agi, ma sin tlata i contaminés déjà, atan c'est pas ça. Absolument. Ṣafi, amdan akka tenniḍ ilaq ad iḥader iman-is avant tout. Absolument. Ilaq lemḥadra. Kul yiwen ad iḥader f yiman-is, umbeɛd ad naf, nḥuder iman-nneɣ collectivement. Voilà. Barakallahu fik, wallah ar akkagi. Ad d-ifk Rebbi gar leṣlaḥ. Ncallah. Lḥaṣun, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-d-iniɣ bon courage. Tanemmirt-ik. Diɣen ad ḥadren iman-nsen, ad d-ifk Rebbi gar leṣlaḥ. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Aya, merci, Samir Saduq, i d-yekkan yid-neɣ. Azul, azul, azul. Azul a Dda Muḥend. Ala, ɛeslama-k, aniwa? A Meqqran si Marikan. Meqqran si Marikan. Anta lǧiha i Marikan? Ah, la Floride, nebɛed. D ṣṣeḥ-ik akka, neɣ? Allah, d ṣṣeḥ. Tiswiɛin n lhara tcakataɣ. Llan kra qqaren-as, awah, waqila mačči n Marikan wakini. Iqerreb-d bezzaf ṣṣut-is. Iqerreb-d bezzaf ṣṣut-is. Aql-ak. Aql-aɣ neṭṭef di teqbaylit. Ha? Aql-aɣ neṭṭef di teqbaylit, xas akka aql-aɣ 9 snin dagi. Ah oui, ah. Ah oui. Ah, bah, c'est beaucoup. 2010. C'est beaucoup. Anda exactement? De la Floride. De la Floride. Ah, bah. Ouais. Axa, lǧiha-nni, Cuba, l'Amérique latine. Ah oui, ah. Aïe, aïe, aïe. Oui, oui. Eh ben, d lɛali tesbeɛdeḍ, ah? Nesbeɛd, akka. Ah, regarde, wwi mektub. Ah, d lɛali, ad ken-iɛin Rebbi, c'est bien. Ajmaɛin akk. Ttḥadar iman-ik, Trump yuɛer. Akka, ncallah, ncallah ad ten-nlikidi la fin de l'année-agi, ma yebɣa Rebbi. Ah, ma tzemreḍ-as, yuɛer. Wallah, ncallah. Ah, ncallah, aseggas-agi d aseggas-ines aneggaru, dɣa surtout ma kan d-yerna Rebbi coronavirus-agi. Aql-aɣ nesgma-d kan zzux. Xedmeɣ l'économie, l'économie, ha-t-an. Ha-t-an l'économie-nni-inu. Kullec iruḥ. Yeḥseb, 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 iwet-d ubeḥri, yewwi kullec. Voilà, yeḥseb, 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 ikalkili. Segmi i d-yekker ass-a, ad ihedder kan ɣef les numéros, xedmeɣ aya d uya, rriɣ aya d uya, ha-t-an, kullec yewwi-t waḍu, kullec yewwi-t coronavirus. Ad ten-iṣerref akk di yiwet teswiɛt. Kullec yewwi-t waḍu. C'est vrai. Am iniḍ a Dda Muḥend, wallah, ma tsemḥeḍ-iyi kan, j'ai quelques propositions à proposer. Ad neɛreḍ akka si lǧiha-nneɣ ayen umi nezmer ad nɛawen. Bien sûr. Yak, le premier appel i bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ pour les médecins algériens i yellan ama di l'Europe, ama di Canada, ama dagi ɣer-neɣ. Ilaq ad kecmen en contact avec les médecins di tmurt. Oui. Ama par Facebook, ama contactin l'organisme n les médecins dinna. Asen-meyyen, asen-meyyen, ẓriɣ xas akka acu les moyens, ẓriɣ tura ad tebloki akk ddunit. Xas ad bɣun ad ceggɛen lmatriyal, ad ceggɛen acu amek ara iɛeddi. Oui, d lɛali. Mais au moins, transférer kan s wawal, des astuces, d tiktiwin, leur savoir-faire dagi. D ṣṣeḥ. Xas avec un manque de moyens di tmurt, mais le savoir-faire-nsen, il va aider beaucoup. Ẓriɣ aṭas les docteurs, nesɛa des médecins compétents, ama dagi, ama di Canada, ama di l'Europe, s lekmal-is. Ah oui, hein? Donc, ma hada-ten Rebbi, c'est le moment ou jamais de servir la nation akka tura. Wallah, d ṣṣeḥ. Xas akken, nruḥ-d akk, mazal akk nesɛa tiwaculin dinna, mazal nesɛa leḥbab, mazal. Wallah, ma nugad dagi, akken nugad dinna ɣef tmurt. Bien sûr, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aɣbel, imawlan dagi, ma teǧǧam-ten dagi, niɣ ayen. Ouais, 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 ouais. Atmaten, et après tout, nnan-ak ttejra, ttejra tenker iẓuran-is. Donc, nesɛa iẓuran seg wass i d-nefruri. Mačči seg yigenni i d-neɣli. Absolument. D awal lɛali. Nniɣ-ak kan, akka, ẓriɣ tadwilt-agi-inek aṭas i tt-yettabaɛen, d'ailleurs tikkelt-nni iɛeddan mi k-d-ssawleɣ, ispoṭi-yi-d umeddakel-iw, iɛreq-iyi-d yiwen umeddakel-iw si Fransa. Wallah. Dda Muḥend. Eh ben, d lɛali. Ad sellimeɣ fell-as, Ṛḥan Samir di Fransa. Je lui passe un bonjour. Eh ben, très bien, a Meqqran. Eh ben, iɛreq-iyi-d. Mais nniɣ a Dda Muḥend tura kan ɣef tmeṭṭut-agi i yewwḍen yeɛfu Rebbi, ncallah tura i ɣaci. Ad d-rren yeḥder les comités de village. Ad beggsen pour le nettoyage akked tudrin. Oui. En même temps, daɣen, puisque tadwilt-agi-inek ɣef taddart. Keččini, je lance un appel i les joueurs de la JSK. Oui. Et l'administration de la JSK. Puisque aṭas les supporters, ncallah ibarek, atan sɛan la page n Facebook, ad d-xedmen des vidéos de sensibilisation les supporters n JSK, ad qqimen deg yexxamen-nsen. Ẓriɣ les joueurs, les dirigeants n la JSK sɛan une grande influence. D ṣṣeḥ. Donc, mais ad Rebbi xedmet-d kra les vidéos pour sensibiliser lɣaci. C'est le moment ou jamais. Absolument. D awal lɛali. Il faut, ilaq. Akka, ama le mouvement associatif, ama. Tura nekkni dagi ara nwali, tura nettmuqul akk ma yella wacu yella, ad nẓer amek ara nɛawen de notre manière. Absolument. Mais surtout, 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 les médecins yellan dans l'étranger. Oui. Je lance un appel, ma yehda-ken Rebbi, il faut entrer en contact avec les médecins, avec les hôpitaux n tmurt, pour leur transférer le savoir-faire. Absolument. On a des compétences énormes di berra. Ad contactin dakini la direction de la santé. Ad contactin la direction de la santé, ad contactin, atan tura yella Facebook, yella akk des groupes, les docteurs, les groupes, les médecins. Yella l'ordre des médecins, yella la faculté de médecine, yella wid i d-iɛeddan dinna. Oui, justement. Oui. Est-ce que dɣa Dda Muḥend, ṣṣeḥ, la faculté de médecine ad ldin un laboratoire de test dinna di Tizi Uzzu? Wala, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ur ḥdireɣ ara d acu i xedmen, hedren, wwin-d un matériel, wwin-d un matériel, ils ont parlé, surtout à Radio Tizi Ouzou, exclusivement, waqil i iruḥen ar dinna teḥḍer ayakini, d kra ineɣmasen, peut-être, akken qqaren triés sur le volet, neɣ nekk ur d-ɛriḍen ara, donc ur ẓriɣ ara, mi ẓriɣ kan, i le poste i texdem Radio Tizi Ouzou, qqaren-ak, ils ont acquis un matériel pour faire un laboratoire, dans le cadre, ad xedmen un laboratoire de recherche, et cetera. Est-ce qu'ils vont parvenir à faire de grandes recherches ? Ur ẓriɣ ara. Voilà. Nnan-ak c'est un laboratoire pour tester les gens, est-ce qu'ils sont positifs neɣ négatifs, am wagi sɛan akka des pasteurs di Lezzayer. Voilà. Donc, ma xedmen-t d lɛali. Atan ihi dɣa, ma yella kra, ils ont acquis le matériel-agi ajdid. Atan dɣa, c'est l'occasion, jamais ṭṭebbat yellan dagi, ad kecmen en contact, ad asen-mmin amek ara s-xedmen. Absolument. Ah, c'est une opportunité. Bien sûr, d lɛali, d lɛali, ma xedmen akkagi, une sorte, pour les échanges, pour transférer le savoir-faire. Parce que c'est une urgence. Donc, voilà, c'est l'occasion ou jamais. Ih, tura ma xedmen une annexe akkagi, une sorte d'annexe n l'Institut Pasteur, pourquoi pas? Acu ɣef ur xeddmen ara i Tizi Uzzu une annexe? Ufama Rebbi, akka tamurt wa d le continent, 48 wilayas. Normalement, chaque wilaya, chaque wilaya tesɛa l'annexe n l'Institut Pasteur avec un laboratoire. Absolument. Umeɛna nekkni ad nettwaya, maca ma neḥkar. Oui, oui. Amek? Oui, c'est pas la peine ad neɣz, mačči d taswiɛt, ah, nesɛa coronavirus. Oui, oui, exact, exact. Akka, akka. Umbeɛd ad neɣz. Tura akka d-yawi Rebbi agiran, as-nini akk i lɣaci ḥadret iman-nwen. Akka, neqqar-ak, axir ad teɛziḍ 15 n yum iman-ik. D ṣṣeḥ, tanemmirt. Waya, waya d qwen yemmut un peu partout. 15 n yum, ẓriɣ, bunadem ad ixaq, ad yesṭersi, nekkni neẓra lɣaci ur tannumi netteffeɣ, iqhawi, ad teffɣeḍ ɣer lexya, ad teffɣeḍ ad teqḍuḍ. Absolument. Ah, zeɛma, mi kan, c'est l'occasion, zeɛma, ta yiwen ad iprofiti, justement, la télé, yiwen ad iɣer, ad ibukini, ad icultivi, ur iṭegger ara kan i lweqt-is akka pour rien. D ṣṣeḥ. Voilà, pour yiwen ur t-id-neqqar ara lvi. Absolument. C'est l'occasion, jamais yiwen ad ibukini, ad iɣer, il va s'améliorer. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Ouais, ouais. Merci beaucoup, a Meqqran. Ak-nini a Dda Muḥend, tanemmirt ɣef leqdic-agi-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas akk ɣef yisallen-agi akk aɣ-d-tettawiḍ. Tanemmirt-ik. Keččini ttḥadar iman-ik. Ncallah. Akka. Ncallah, aql-aɣ. Ouais, ouais. Ad d-ifk Rebbi agihan, ncallah. Ad nsellem akk fell-awen dinna, ad nsellem akk ɣef imeddukal akk yis-wen, wigad ssneɣ akk di Ɛecnat Dwala, di taddart n Dwala Temmust. Voilà, lɛeslama-k, voilà. Tanemmirt-ik. Ira ncakk dinna, iḍ ameggaz dinna, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Fi laman. Beslama. Ah, portez-vous bien. Merci, merci beaucoup. Fi laman. Donc, akkagi nettkemmil, attan d 10:15, ur ẓriɣ anwa i d-yessawalen. Azul, azul. Axir a Dda Mu. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Tinya. D Kamal si Fransa. Kamal di Fransa, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Ça va, Dda Mu, keččini ur tettili ara, kuni ɣwara. Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, aql-aɣ. Atan, lḥemdullah, ils ont bien maîtrisé l'Algérie, ce microbe-agi. Globalement, c'est maîtrisé. Jusqu'à présent, ça va. Il y a pas de... Ils ont bien tenu la vigilance, on a bien, franchement. Ncallah, ta tura zdat, parce que il y a eu un relâchement, tura bdan, ɛla kulli ḥal, ttuqamen, xeddmen tilufa akken ilaq. Ffɣent-d aṭas n décisions, bdan ɣellqen leqhawi, ɣellqen les restaurants. Normalement, même lɣaci ugaden cwiya, même lɣaci ugaden, ttxemmisen ara, ttsellimen ara. Absolument. Et ils ont pris sérieusement ccɣel-agi. Absolument. Ilaq, franchement, c'est un, ouais, ouais. Franchement, là, c'est un plaisir. Déjà, me, l'attention, déjà, c'est un plaisir. Ils ont, zeɛma akini, ils ont maîtrisé mieux qu'ici. Ouais. Oui, oui. Dagi di Fransa. Eh ben, bah, ça va, alhamdoulilah, ça va. Eh ben, tant mieux. Ouais, tant mieux, ça, les cas, yeɛni, ccɣel, les cas gravement, il y en a, aṭas, acu. Oui. Cas, il y en a, en plus, c'est des personnages, il y en a, acu. I tura, ils ont des chroniques, neɣ acu. Dakini, le détail ur t-id-ttaken ara, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Donc, le seul détail i d-ttaken, il y a le cas confirmé, il y a le décès. D ayen i d-ttaken. Ur d-qqaren ara l'identité n leɛbad, ma meqqrit neɣ meẓẓiyit, ur d-ttaken ara plus de... Ouais, mais généralement, c'est des gens qui sont malades, ils ont des maladies chroniques et ils n'arrivent pas à supporter, tu vois. Absolument. Ouais, après, ouais, c'est ça. Un jeune, les jeunes, 50 ans, 45 ans, 40 ans, il y a des fois, t'as fait la guerre, enfin, moi. Ouais. Mais généralement, c'est ça qui est des malades, ils n'arrivent pas, voilà, ils n'arrivent pas, c'est tout, c'est tout. Ouais. Et alhamdoulilah, ils ont bien maîtrisé, là, franchement. Oui, oui. Voilà, à la télévision, hein, franchement, j'étais très content, madame. Eh ben, tant mieux, bien sûr. Tant mieux. Alhamdoulilah, kunwi mazal dagi, inchallah, ad tekkes l'année dagi. Inchallah, inchallah, ad neḥbes tamurt. Nebɣa ad nruḥ ad nẓur cwiya tamurt, inchallah, ad tekkes dagi, parce que on est coincé, quoi, on est coincé, voilà, c'est dur, là, c'est dur. C'est une prison. Xas, des fois, txemmem, xas, zeɛma lḥebs, msakit, imeḥbas ma qqimen entre quatre murs. C'est vrai, c'est yuɛer. C'est, voilà, c'est pas facile, hein. Bien sûr, c'est pas facile. Eh ben, bah, c'est pas facile, hein, ad d-ifk Rebbi talwit u xlaṣ. Inchallah, ad d-ifk Rebbi ccfa, win ihelken din, ad d-ifk Rebbi ccfa. Inchallah, ad yekkes akk microbe-agi, le monde entier, kulci yuɣal à jour, voilà, hein. Absolument, inchallah, c'est ce qu'on souhaite, on souhaite toujours du bonheur, quoi. Ouais, absolument. Ok, Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik mi d-tessawleḍ. Ṣaḥa, Dda Muḥ, ǧǧiɣ-k lehna. Ruḥ d wayeḍ a Kamal, tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Kamal. Au plaisir. Au plaisir. Voilà, Kamal, Murad, Murad. Azul, azul, azul. Azul fell-ak, azul fell-ak a Dda. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Azul, ssawaleɣ si l'Espagne. Si l'Espagne, aniwa? Anwa i d-yessawalen? Murad, Murad. Murad di l'Espagne, lɛeslama-k a Murad, ça va? Murad, Murad. Eh, Murad. Labas, salamat. Wallah, labas. Alḥemdulillah. Anta lǧiha, anta lǧiha i l'Espagne a Murad? Di Madrid. Madrid. Eh, l'Espagne, l'Espagne ɣezzifet, c'est normal. Amek lḥal, amek lḥal dinna, ça va? Murad, nekmen daxel n uxxam, ça fait 7 jours. 7 jours, ah? Oui, ben. Akka i k-d-iniɣ. Jeune-agi i d-yessawlen tura. Yeqqaren ça va maîtriser la situation di lmut. As-nniɣ-as lexrif s iḍudan. Amek? Nnas, acu xedmen akken, je fais mal, oui, c'est des bonnes mesures, mais il faut pas dire crier victoire. Belli on a maîtrisé la situation. Enfin, c'est son point de vue, hein. Tu as des 5 6 000 cas par jour. Acḥal? Vraiment. Parce qu'en taux de mortalité, ma ouais, le taux de mortalité en Algérie. En Algérie, il y en a 10 sur 90 cas à 95, c'est énorme. Eh, ça veut dire plus de 11 %. 11 %. Oui, oui. Eh, alors que, voilà, 11 %. Alors que, ma ouais, de la Chine, ils avaient, il y a 3200 morts sur 4. Bon, déjà, c'est pas une référence parce que les statistiques, c'est une. Mais ouais, de l'Italie, ça tourne autour de 3 à 4 %. Voilà. Oui, oui, oui. Oui, oui. Donc, nnas ur d-isnici Farona. Donc, dagi s leɛqel, s leḥder dagi, ilaq la discipline. Donc, les gens, ilaq ad yeqqim deg uxxam. Ad yeqqim deg uxxam. Donc, akken ad ffɣeɣ, ad et tout. Donc, ad tt-iḥuḍ, sinon ad yesɛa le masque et tout, mbeɛd iḍarren-ik. Ad d-awin les microbes s axxam. Nekkni ad nruḥ ad tt-naf, tamɣart ad truḥ ad visiter weltma-s neɣ yelli-s neɣ ulac les visites, meqqar acu i ten-yuɣen. Ṭṭifen akk lecɣal-agi. Ulac les visites, yeɛni, nekkini ar dagi, personne ne rentre chez moi, ur ttruḥuɣ ɣer yiwen, ur ttruḥuɣ ɣer yiwen. Oui, oui. Donc, c'est ça. C'est parce que si tu t'installes pas la discipline, oui. Umbeɛd, ad iwɛer lḥal. Et toi, d acu d-déclaré la télévision, quand il dit, on a réellement, le ministre de la Santé, ils ont 200 lits d'urgence, non, c'est 200 de réanimation. De réanimation, non. Oui, oui. Qu'est-ce que tu vas faire avec 200 ? Axi 500. Axi 1000. On a le président, est-ce que tu verrais 1500 ? C'est vrai. Qu'est-ce que tu vas faire avec ça ? Quand tu vois des contaminés, dagi, ma est propagé, tu as 5 6 000 par jour. Oui. Ad d-ternuḍ akka les militaires, akk ad 5 000. Faut que les gens prennent conscience de ça. Absolument. C'est un virus que les gens ne connaissent pas. Mais je sais, il a les mêmes symptômes que la grippe, apparemment, mais on ne le connaît pas. D ṣṣeḥ. Ouais, donc, yiwen ad iḥader iman-is. Dagi ara k-d-iniɣ. Donc, hna akk lǧiha-nni n waṭas, axaṭer ad tefkeḍ axeṣṣar i la famille-inek, ad tefkeḍ axeṣṣar i wiyaḍ-nni. Donc, il faut faire attention. Qqimet deg uxxam di leɛnaya-nwen. D ṣṣeḥ. Wa d-heddreɣ si tmurt anda dans une semaine, wa tufa armi si 3000 armi presque 21 000. Oui. 21 000 cas. Iḍelli, en 24 heures, il y a eu plus de 600 morts. Il y a 500 morts. Pas mal. Donc, umbeɛd, tin akken les vieux cas. Non, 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 il y a toutes les catégories d'âge. Ouais. Maman. Donc, je vais pas monopoliser la parole. Ad iniɣ ad d-yefk Rebbi lehna. Ncallah. Donc, ḥadret iman-nwen, d aya wen-iniɣ. Tanemmirt-ik, a Murad. Merci beaucoup, merci. Merci. Ṣaḥa. Merci, Adam. Ṣaḥa, ruḥ-d wayeḍ. Tanemmirt-ik, Murad, di l'Espagne, i ɣ-d-isawal di Madrid. Voilà. Ur ẓriɣ ara walaɣ dihin, ur ẓriɣ ara Fuad ma yebɣa ad d-issiwel neɣ xaṭi. Mwac akken nessiwel a Murad, ma yella Naṣer, Naṣer. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden i d-iseflen. Mselxir, amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, labas a Dda Muḥ. Alḥemdulillah. Amek? Acu ad nini, bon, ad d-nefk la situation dagi Luxembourg, a Dda Muḥ, xemsa i yemmuten. Xemsa. Iḍelli llan 400, xemsa i yemmuten non officiel, niqal les cas iḍelli llan 400 cas, ass-agi uɣalen 500 a Dda Muḥ. Oui, oui. 100 personnes de plus, c'est beaucoup. Chaque jour, nekkni ara nettwali, yeɛni, chaque jour, 100 personnes ara tettali. En plus, un petit pays akka am Luxembourg, nekkni nesɛa pas plus de 500 000 habitants. Déjà, mi ara twaliḍ akka a Dda Muḥ, c'est trop. 500 personnes pour 500 000 habitants. Oui. C'est grave quand même. Yeɛni, nekkni nesɛa ara 60 millions neɣ 70 millions neɣ. Ad nini mačči xir lɛala. Absolument. Oui, alors, c'est important. Alors, d annect-agi, diɣen bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ, waqil Lezzayer ilḥeq-iten lmus ar yiɣes, waqil beddun fehmen tura timsal belli mačči d akellex, mačči d aqeṣṣer. Absolument. J'ai remarqué ass-agi, yeɛni sawleɣ un peu partout, Alger, ar tmurt, sawleɣ même ar temɣart n yemma meskint, Allah iṭewwel ɛemṛha, ncallah. Niqal tebɣa, tenna-yi-d a mmi ma yella zemreɣ ad ruḥeɣ ar tmurt, nniɣ-as ur ttruḥ ara. Parce que la semaine dernière, yemma, tenna-yi-d ad ruḥeɣ, ssmana-nni iɛeddan, nniɣ-as ay ur ttruḥu ara, ass-agi tɛawed-iyi-d, nniɣ-as ay leɛnaya-m ur ttruḥ ara. Imi sfehmeɣ-as timsalt, nniɣ-as i leɛnaya-m bɛid ccer, ma yella wacu ara kem-yaɣen, ur tettafeḍ ara même pas wa kem-imeḍlen, aql-aɣ nekkni tlata i lɣerba, l'avion-wat ulaḥed, lbaburat ulaḥed, nniɣ-as diɣen sfehmeɣ-as diɣen anwa kem-yessirden, nniɣ-as tura win ara yemmten, ad t-awin akkenni, ulaḥed anwa ad t-inǧeɛ, nniɣ-as sfehmeɣ-as timsalt meqqret. Alors, yeskif-i tefhem timsalt, tenna-yi-d ihi dayen ad qqimeɣ kan deg uxxam. Nettat ussan-agi-inek teḥreq ɣef tmurt, tizemrin-is, ddeɛwa, a sidi, alors, voilà. Alors, acu ara k-iniɣ tura, waqil, ncallah, bɣiɣ kan, bɣiɣ ad d-hedreɣ lḥaǧa kan, Dda Muḥ. Il faut que les joueurs-agi-inek, le championnat national, il faut qu'ad sbinen iman-nsen, ad ɛiwnen, yeɛni, lɣaci, ma yella zemren ad d-aɣen tikmamin-nni, ya lukan ad fken ciṭuḥ i salaire-nsen, neɣ ad fken ciṭuḥ, ya lukan, bon, ya lukan le quart n un salaire, déjà waqil walaɣ déjà CRB, les joueurs CRB, ad xedmen initiative akken ad aɣen tikmamin-nni, les gels-nni, et cetera, ad ten-ṣeddqen. Wi d-ukan nekkni diɣen les joueurs la JSK, neɣ le staff, yeɛni la direction, ma tezmer ad texdem un geste i tmura n Leqbayel, ad tsensibiliser akk imɣaren-nni, ad syin meqqar ad xedmen lḥaǧa diɣen ula d nekkni, akka ula d nekkni ad nili, yeɛni, netta d imezwura, mačči toujours, voilà. Deg wannect-agi-inek ad d-iniɣ, ad nernu diɣen ad d-iniɣ a Dda Muḥ, il faut que nekkni diɣen ad nkemmel i la sensibilisation-agi-inek, il faut qu'ad tt-nkemmel a Dda Muḥ, il faut pas qu'on va pas baisser les bras, i wakken, ma yella slan-aɣ-id 200 lɛibad, 200 lɛibad zemren ad siwḍen i 300 lɛibad, i 300-nni ad siwḍen i 300 nniḍen, lehdur akken qqaren nekkni radio trottoir ad yelḥu. Parce que lukan tura ad nettaǧǧa akka-agi-inek ad nessusum, ẓriɣ, akken yeqqar, ẓriɣ ara yella yiwen lḥadit akken n Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-ak, win yessusumen, c'est un cciṭan axres, ẓriɣ ara amek i t-id-qqaren akken ttuɣ. Alors, vaut mieux nekkni, il faut qu'ad nsiyi ad nweɛɛi lɣaci, ad nsiyi, twalaḍ, aql-aɣ nhedder, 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 ad nɣelqen s leɛqel, s leɛqel. Ula d nekkni, il faut qu'ad nkemmel deg ubrid-agi, yerna diɣen grâce à toi, a Dda Muḥ, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik xilla, surtout diɣen mi txeddmeḍ akka-agi-inek, j'ai remarqué ula d keččini, yeɛni, aql-ak même tadwilt-agi ur tt-txeddmeḍ ara kan deg yiḍ, aql-ak même teṭṭfeḍ une autre initiative, yeɛni txeddmeḍ le matin, l'après-midi, le soir, c'est bien pour, yeɛni diɣen, même nekkni tettekkseḍ-aɣ aɣbel a Dda Muḥ, parce que mi ara nili akka-agi-inek aql-aɣ tura, nniɣ-ak-id aql-aɣ nesqerqer am iyuzaḍ deg uxxam-nneɣ, ur netteffeɣ ara, on n'a pas le droit de sortir. Enfin, on n'a pas, c'est pas on n'a pas le droit, on a le droit dagi Luxembourg ad neffeɣ, mais leɛnaya-k ayɣer ara teffɣeḍ ma tella aṭṭan-agi yettabaɛ sya u sya, ayɣer ara neffeɣ? D ṣṣeḥ. Alors, heureusement aql-aɣ, anɛam. D ṣṣeḥ, iwa ad teffɣeḍ ad d-tawiḍ lebla i iman-ik, c'est pas ça. Voilà, d annect-nni, alors, iskif aql-aɣ tettekkseḍ-aɣ lweḥc keččini, Allah ineḥḥi-ak daxel uẓekka-inek, ncallah, Allah ineḥḥi-ak daxel ṭṭrabek, ncallah, a Dda Muḥ. Akka-agi-inek tettekkseḍ-aɣ lweḥc, akka-agi cwiya, ana yid-wen, akka-agi ula nekkini, aql-i ḥefḍeɣ ciṭuḥ taqbaylit par rapport, parce que niqal lliɣ ciṭuḥ double blanc yid-wen, aql-i tura yettserriḥ uqemmuc-iw, mais ça fait plaisir. Anɛam? Tesderdiḥeḍ taqbaylit tura, xaṭi, normal. Ah, xuṣṣeɣ cwiya, tikwal a Dda Muḥ, ur ttafeɣ ara awal-nni, ama ad qqimeɣ, mačči sṭewṭiweɣ. Mais quand même, yeɛni, mačči ḥaca kečč, mačči ḥaca kečč, tiswiɛin yettbeddad-aɣ wawal, nettawi-t s tefransist, taɛrabt, C'est tout, hein. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tikwal nekkini i ttafeɣ ara lumuni, fuk ad t-id-sufɣeɣ en algérois. Alors, lɣaleb, tḥewwet-iyi ay txeddem, nekkini kkreɣ di Alger, ttṛebbaɣ di Alger, meqqreɣ dinna, iskiki tura, yeɛni, aql-i ḥefḍeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ taqbaylit, et ça fait plaisir, ara yettserriḥ yiles-iw. D keččini diɣen taql-ak terniḍ-aɣ-d tadwilt-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Incallah, ma yekteb Sidi Ṛebbi, on va essayer ad k-nɛiwen a Dda Muḥ, ad k-nɛiwen, ad k-nexdem un bon arrière-plan derrière, on va essayer ad k-nɛiwen ciṭuḥ s lmatériel, ciṭuḥ micro, neɣ une cam, et cetera, pour faire plus de direct, plus ayen nniḍen, incallah. Incallah, tanemmirt, merci beaucoup. D aya kan ad d-iniɣ, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Merci, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik. Voilà, nettkemmil, mazal ad nernu ciṭuḥ, attan d 10:30, ur ẓriɣ ara wani d-issiwlen, ass-agi ɣef Majid. Azul a Fuad, lɛeslama-k. Oui, azul a Dda Muḥend, azul à tout le monde. Amek i tettiliḍ a Fuad, ça va? Vous allez bien? Ça va très, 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 très bien, ça va Dda Muḥend, swal fell-awen akkit. Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Voilà, aql-aɣ, tama d nekkni aql-aɣ, yeɛni, ssmana-agi d ixeddamen, tsemma obligé. Ah oui, ça travaille. Nesɛa quand même, ça va, franchement, ça va, d acu medden tqellqen mliḥ, vraiment. Ah oui, hein. C'est devenu presque une phobie. Yiwen akini s hedṛa akini, il faut garder tes 1 mètre, tes 2 mètres, tes... Ouais, ouais. Les gens, ils sont vraiment très, très stressés. Finalement, l'entreprise anda xeddmeɣ akken, ils ont décidé de fermer au moins pour une semaine, à partir de lundi. Oui. Yeɛni pour éviter que les salariés soient, yeɛni, soient touchés. Absolument. Voilà, donc, ma d les enfants ici, atni deg uxxam i llan, ttaken-asen-d, comment dire, les devoirs à distance. Oui, c'est bien. Chaque jour, ad ceggɛen un email bac ad d-nimprimi, comment dire, les devoirs, les exercices. Oui, oui. Ce qui fait que chaque jour, elle travaille, quoi. Donc, voilà. Voilà, c'est que là, j'étais un peu chez Barbara, à Lyon, bien sûr, je suis à Lyon. Oui. Enfin, dès que je suis à Barbara, donc, pour faire les courses avec ma femme, oui. Yeɛni, teẓriḍ, tu sens, on dirait c'est un film d'horreur. Ah oui, hein? Ah, bah, bah. Ḥeqq Rebbi lɛaḍim, j'étais dans un magasin, lɛibad, comment, wi yettagad, yeɛni, yettagad le coronavirus-agi, ce qui fait que tu passes devant une personne, ad yagad, ad yettuci, voilà. Ad yettuci, balak même sselɛa ad tkukruḍ ad tt-tettuciḍ. Même sselɛa, franchement, il faut désinfecter tout, mi tkecmeḍ s axxam, il faut passer le désinfectant pour tout le, yeɛni, tout le monde, ass-agi, c'est comme une phobie, en fait. Est-ce qu'il y a, est-ce que heddren yimdanen neɣ silence, ils sont silencieux? Eh, justement, c'est vraiment silencieux. Ah oui, hein. C'est ça qui rajoute le, qui, pour moi, c'est, yeɛni, je l'imagine comme un film d'horreur. C'est-à-dire, c'est lugubre. Yiwen silence, lɛibad neqqsen. C'est lugubre, i tenniḍ s trumit, akken d-qqaren, c'est-à-dire, yella lxuf, ɛinat, leḥder. Non, franchement, yetweḥc lḥal. Même berra et tout, c'est vide. C'est rare lɛibad i yettcirculin, yeɛni, on sent belli qu'il y a quelque chose d'anormal. Oui. Inchallah, inchallah, ur yettɛeṭṭil ara, mais nekkini, je pense, hein, je pense même ad yeḥbes. Ticki ara teḍru une expérience akka am takini, même ad yeḥbes mbeɛd, ad tuɣal la vie normale, ayen ad d-teǧǧ les traces i d-icebba Rebbi. Ah oui, bien sûr. Franchement, voilà, tura kan medden, c'est sûr, ad ɛassen iman-nsen avec les gels hydroalcooliques, ils vont laver plus les mains, plus souvent, parce que, yeɛni, même si ulac le Covid-19-agi-na, il y a d'autres bactéries, d'autres microbes. Oui. Yeɛni, il y a d'autres maladies qui existent. Absolument. Voilà, ça fait des pneumonies, ça fait en fait des attaques des poumons et tout, donc ça devient un peu plus grave. Donc ça a toujours existé en fait. Voilà. Ini-d kan, oui. Ur trumarkiḍ ara akka, par exemple, des attitudes racistes, neɣ akka ḥaǧa entre Européens et wid i d-ittbinen akka di Voilà, franchement, Dda Muḥend, tura kiki, si tu veux, j'ai remarqué une chose, même, c'est un cas, hein, c'est un cas, yeɛni, xeddmeɣ avec, c'était deux collègues. C'est comme des amis, prennent le café ensemble et tout. Eh ben, yiwen iqerreb-d ar yiwen nniḍen, iqerreb-d ɣur-s, même pas 1 mètre akka, yid-s, win nniḍen iɛeggeḍ fell-as, yenna-as, t'as pas entendu ce qu'ils disent à la télévision, il faut garder 1 mètre de distance. Yenna-as, c'est grave ce qui se passe, vraiment, yezɛef, hein. Oui, oui. C'est pour te dire, lɛibad, même gar-asen, même, yeɛni, entre Français, neɣ akkagi, c'est devenu, c'est limite du racisme, yeɛni, c'est limite, c'est une phobie, en fait. On fait tout le monde contre tout le monde. C'est les précautions. Exactement, tout le monde est suspect, là, tout le monde, tu te doutes. Ass-n balak l'autre-nni yesɛa-t, nekk akken sɛiɣ, neɣ, je sais pas quand je vais le choper, je sais pas comment ça va fonctionner, comment ça va marcher. C'est pour ça, ilaq yiwen ad iɛass iman-is kan, et puis, lakin les choses a Dda Muḥend, tura ma medden ttaggaden lmut, ass-n lmut-agi d lajel, ala, ala. Eh, tura lmut, bien sûr, asmi d-nlul i neẓra ad nemmet. Exactement, tura ma yekteb Rebbi, ma yekteb Rebbi, wigad i yemmuten akka deg Covid-19-agi, yekteb-asen Rebbi deg lǧennet, absolument. Ah, oui. Llan medden xemmen les guerres, llan medden xemmen des choses encore plus graves, yeḍra-yasen des choses plus graves, mais ils sont toujours vivants. Oui, absolument. D lajel, lajel. Yeɛni, ilaq yiwen ad yettkel kan ɣef Rebbi. Absolument. D lajel i yettawin. Bon, dans la croyance musulmane, ad d-nini akka, parce que llan wiyiḍ, ils ont d'autres croyances, on respecte tout le monde, les croyances, nekkni déjà, il y a la croyance musulmane, on doit respecter les croyances n wiyiḍ. Ur ɣ-d-tuqiɛ ara. Exactement, mais la croyance musulmane, donc, win ay yemmten ticki ara yili ṭṭaɛun akini, neɣ lehlak akini yettawin d luluf, qqaren-ak ad yekcem ar lǧennet. C'est-à-dire, Inchallah, ya Rebbi, voilà, akka i qqaren wid, lmacayix i d-yettfessiren akkagi tiswiɛin am tikini, qqaren-ak win ay yemmten i tmes, terɣa, tekker tmes, tesserɣ amkan, yedda i tmes-nni, win ay yemmten i zznezla, mi ara tili zznezla, neɣ une pandémie am takini, une épidémie tameqqrant, neɣ widak-nni, bien sûr. Rebbi ad ten-yawi ɣer lǧennet, lerwaḥ-nsen. Inchallah, ya Rebbi, inchallah, c'est tout ce qu'on souhaite, tura j'espère belli tura, yeɛni, tout ça, ça va passer, lɛibad ad fehmen belli finalement, ulac, y a pas de puissance deg le monde-agi, neɣ ulac, plus ad tiɣaleḍ, plus ad tiɣaleḍ, tu maîtrises la chose, plus tu te rends compte belli tu maîtrises rien du tout. Twalaḍ, bnadem ur yeswa ara zdat un virus. Un virus. Exactement. Yeɛni, donc, toute la médecine, toute le, yeɛni, toute le, comment dire, la maîtrise i sɛan au niveau de la médecine, au niveau de la puissance militaire, lḥaǧa, finalement, on peut pas dire c'est un ennemi. C'est quelque chose d'invisible qui attaque le monde et on peut rien faire. Le monde est paralysé. Ouais. C'est là, il faut, comment dire, il faut méditer des fois, il faut, yeɛni, là, il faut voir, voilà. Donc, j'espère que ça va passer, que tout va revenir comme avant. Voilà. Inchallah. Teẓriḍ, ad k-id-iniɣ a Fuad, wala ula d nekkni, ḥader ad as-tiniḍ weḥd-nwen kan i tesɛam l'atmosphère-nni, ha? Wala ɣer dagi, mi ara qqimeɣ ad ttxezzireɣ lḥala, amek, acḥal ay ken-id-iwwit ar ugeffur, atan tameddit-agi ɣlin-d, tesmicwed cwiya lehwa, akka tewwet ciṭuḥ. Acḥal ayakini ulac lehwa, ulac ayen, igenni yeqqur, c'est terrible. Umbeɛd avec ayen ataki lxuf akini, ad teffɣeḍ, ad tḥusseḍ il y a quelque chose quand même, hein, uqbel déjà, ass-akini, iḍelli, s iḍelli, on sent il y a une atmosphère lourde. Anda ttkukrun imdanen, tqellqen imdanen, donc, ah oui, bien sûr, bien sûr. Yella lxuf dakini, hein. Yella lxuf même sur le plan existentiel, ad s-tiniḍ d acu iḍerrun akkagi, acu iḍerrun? Yeɛni, lḥaǧ, yeɛni, ce qui se passe, yeɛni, c'est mondial, c'est mondial, ça touche le monde entier. Ih, Farid, mi ara tselleḍ semmaten d luluf, di Ṭṭalyan, di l'Iran, di Spenyul, dinna i Fransa, diɣen, il y a des cas, bien sûr, ça fait peur, ça fait peur. C'est terrible, ad tuqmeḍ, ad tkukruḍ, ad tagadeḍ, ad tuqmeḍ. Ah, bien sûr, ça fait peur. Parce que ur neẓra même pas d acu iḍerrun, ur neẓra d acu i d ssebba-s, ar wanda ara ɣ-tawi. Parce que leḥwayeǧ, bien sûr, il y en a, aṭas i yeqqaren, par exemple, voilà, aṭas i yeqqaren, par exemple, il faut faire le dépistage au maximum, oui, les spécialistes, hein, je l'ai vu, yeɛni, sur les informations de TF1, c'est un spécialiste, yeɛni, c'est des médecins spécialistes. Yenna-k, quand tu vas dépister une personne, il va croire qu'il est guéri, mais finalement, dans 2 heures, là, même pas dans la minute qui va suivre, il peut être contaminé. Absolument. Yenna-k, c'est pas très efficace de dépister tout le monde et de savoir combien ils sont contaminés. Mais il faut être efficace, il faut mettre en place des, comment dire, des précautions et tout, quelque chose de drastique. C'est mieux que de se focaliser sur le dépistage. Umbeɛd, finalement, voilà, donc, asired-akini, nekkni, bon, les musulmans en général, ẓriɣ xedmen des ablutions, neɣ, Oui, oui, bien sûr. Hein, twalaḍ, ssiriden 50 iberdan minimum deg wass. Donc, exactement. Ça aide finalement, hein, c'est très important. Ah, bien sûr, ça aide, ça aide mliḥ, mliḥ. Yeɛni, yiwen ma yella, yiwen, par exemple, yettẓallan, ixeddmen lwuḍu cinq fois par jour, déjà, absolument, il peut éliminer beaucoup de choses, yeɛni, voilà. Oui. Tu peux être quelqu'un de propre, yeɛni, tu peux même éliminer pas mal de virus, de bactéries, de microbes, et cetera, et cetera. Et voilà, j'espère que les choses vont revenir comme avant. Là, j'ai mes parents, ils sont à 2 kilomètres de chez moi. Ouais. Ad ttwaliɣ-ten par Viber et tout. Parce que je voulais pas, on sait jamais, je suis contaminé là, ils sont fragiles. Ouais, ouais. Ça fait mal au cœur quand même de voir tes parents à côté, tu les vois comme ça. Ouais, ouais. Tout le monde est séparé, tout le monde est, voilà. Ça a bouleversé le monde, quoi. Absolument. Le monde entier, donc, est bouleversé. Zgelli ḥkiɣ-t-id déjà, nxeddem-d en direct, ufiɣ-d un confrère. On hésitait akka gar-aneɣ, ad nemsalam neɣ ur nettemsalam ara. D'une part, nesseḍḥa, ilaq ad nemsalam, mais umbeɛd nexdem d les coudes-nneɣ i nexdem akka s teḍsa. Exactement. Leḥya, bon, nemsalam, ur nemsalam ara, ur neẓri ara, mais dans des situations pareilles, des situations am tikini, ulac leḥya. U ilaq, ma ilaq ur ttemsalamen ara yimdanen, u ilaq ara temsalamen, ur ttṣeḍḥit ara, ur ttemsalamet ara. C'est comme ça, ilaq. Exactement, ilaq akka ad ẓren akkagi. Exactement, yeɛni ma yiwen ad yaf xali-s, neɣ ɛemmi-s, neɣ mmi-s ɛemmi-s, amek ur yettsellim ara fell-as. Ad yesseḍḥi, mais il faut C'est pas facile. Yeɛni lɛibad ma sɛun les habitudes comme ça pendant des années, des années, ttemsalamen et tout, et tout, voilà. Sɛan des cultures, sɛan des coutumes, sɛan et tout. Et puis d'un coup comme ça, yeɛni t'arrêtes tout ça. Des fois, voilà, par s leqder et tout, tu peux, yeɛni, te permettre de transgresser les règles. Mais lkadina, ma tḥemmleḍ yiwen, yeɛni tu le respectes, yeɛni tu lui rends service tura deg lweqt-agi, quand tu lui dis pas bonjour, il faut être ferme. Yeɛni, je peux pas te, Absolument. Pour toi et pour moi, voilà. Donc il faut être ferme, il faut être, au contraire, tu lui rends service à la personne. D awal lɛali, absolument. Voilà, tura acu ad d-nini, tura il faut patienter parce que deg ddunit-agi, on peut avoir beaucoup de, c'est des tests. On peut avoir beaucoup de choses dans la vie, que ce soit une maladie, une épidémie, une pandémie, quoi que ce soit, il faut patienter, il faut patienter, voilà, c'est tout. D awal lɛali. Tura ma yella yefka-d Rebbi lxir yelhan, ad t-nḥemmed, ma yefka-d lḥaǧa ilaq ad patienter, il faut patienter. C'est tout ce que j'ai à dire. Ad neṣber, absolument. C'est ça. D awal lɛali. Donc, voilà, merci de Mohamed pour tout ce que tu fais. Merci. Voilà. Ass-agi, j'ai remarqué, même la qualité d'image, l'image, le son, il est meilleur que d'habitude. T'as changé la caméra. Xedmeɣ-d un système, yeɛni bricoler-d un système. Ah, bah, franchement, il est meilleur, hein. Hein ? Eh, oui, oui. Je l'ai remarqué parce que déjà dans l'audiovisuel avant, j'ai remarqué même la fréquence d'image, la caméra qui change, elle est meilleure. Eh, non, non, elle est meilleure que. J'ai bricolé un système anda d-placiɣ une caméra dihin, mačči la caméra, s lḥaqiqa, c'est le mobile-inu, neɣ amek i s-qqaren, donc, tettaṭṭaf-d meilleur, tettaṭṭaf-d meilleur, voilà. Ouais, franchement, c'est meilleur, hein, yeɛni, c'est un système, le nouveau système qui est meilleur que. Sya ad d-xedmeɣ un bon éclairage. Malheureusement, ur d-yeffiɣ ara akken iwata. Azekka ad régleɣ l'éclairage, ad d-yetteffeɣ meilleur. Ad d-yetteffeɣ encore meilleur. Bon, en tous les cas, c'est très bien. J'ai installé ayen i d-tenniḍ akken, l'OBS-nni, mais je n'arrive pas à le faire fonctionner correctement. Ur ssineɣ ara. Quand on aura le temps, inchallah, par la suite, je te montrerai, inchallah, comment, inchallah. D'accord, ça, merci, merci. Voilà. Merci, Dda Mohamed, je vais pas trop prendre l'antenne, parce que sûrement, voilà, si vous voulez, on a dit à tout le monde, ce qui se passe dans le monde, c'est vraiment, c'est quelque chose de grand. Oui. Il faut patienter, puis ad nedɛu Rebbi bac ad yekkes fell-aneɣ annect-agi. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Et bonsoir fell-ak a Dda Mohamed, et bonsoir à tout le monde. Merci beaucoup, Fouad. Merci, merci, au revoir, Dda Mohamed. Bslama. Tanemmirt i Fuad di Lyon i ɣ-d-isawel Fuad. Donc, voilà, yecba-d Rebbi newweḍ-d presque ar taggara n tedwilt-nneɣ. Il est 22h42 minutes, mazal d rbeɛ n ssaɛa, ad nkemmel rbeɛ n ssaɛa, neɣ ad neḥbes-it. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, un dernier peut-être ad d-yessiwlen, wala d-yessiwlen, ulac, un, deux, trois. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad d-nuɣal azekka, ad d-nawi ɣef ayen i ɣ-iceɣben dakini, ad iniɣ kan dakini, llan wid i d-ixedmen i le Top Chat, wwin-d awal, i le Top Chat, surfet-iyi, dqiqa kan. Llan wid i d-ifkan akkagi kra n wawal, ma tebɣam ad ten-id-ɣreɣ kan akki, Asil Ould Dahman yenna-d: la langue maternelle est très importante, j'ai même passé mon enfance à Alger et puis en France, mais je parle kabyle encore mieux qu'un montagnard et j'en suis fier. Eh ben, bravo, hein, tanemmirt, afud igerrzen i Asil Ould Dahman, i yesṭerḍiqen taqbaylit, voilà, tanemmirt, Asil Ould Dahman à Paris, c'est Walking Dead, yenna-d c'est Walking Dead, i d-yenna di Paris, ama t-id-tenniḍ s teqbaylit d lɛali-t. Naṣer Ikru Berkan yenna-d c'est apocalypse, donc l'atmosphère akk n wayen iḍerrun un peu partout, d ṣṣeḥ, dakini tella teɣli-d cwiya rrehba akkagi, ḥusseɣ-tt surtout tameddit-agi, teɣli-d yiwet rrehba dakini di temdint n Tizi Wezzu, c'est un peu, on sent qu'il y a de l'inquiétude, s tiniḍ am ticki ad yeḍru kra, bɛid ccer, ncallah ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma-ines. Daymen, dihina Asil Ould Dahman yenna-d: il faut lire le philosophe Leibniz, tout ce qui arrive sur terre a lieu de l'être et doit arriver. Le bon Dieu fait toujours bien les choses. Il faut en croire. Il n'y a que lui qui sait tout. C'est pourquoi c'est est arrivé. D ṣṣeḥ, d Rebbi kan yeẓran amek i d-ḍrant, i d-ḍerrunt tlufa. Nekni nettabaɛ kan, nettarra iman-nneɣ nessen. Akka, bnadem akka yettesli ad yefhem tilufa. Donc, voilà, Asil Ould Dahman, yella wid i d-yewwin diɣenni dakini, voilà, tanemmirt, tamsalt-agi ad tt-nefru gar Naṣer akked Samir. Bien sûr, on est là pour vous mettre en contact. Xedmen-d un message di gar-asen. Y a pas de problème. Win yebɣa ad t-nessemlil d wayeḍ, y a pas de problème. On est là à votre service, bien sûr. Yenna-d, News, yenna-d, aujourd'hui c'est le week-end, l'Institut Pasteur ne travaille pas, c'est pour ça qu'il n'y a pas beaucoup de nouveaux cas aujourd'hui en Algérie. Est-ce que c'est vrai, est-ce que xaṭi? Ur ẓriɣ ara, voilà, aṭas n wid i d-yennan diɣenni, llan wid i d-yennan, Youssef Lɛerbi yenna-d: voir sur Facebook la vidéo du docteur Meziani, il est un attaché de l'OMS à Alger, très intéressant. Donc, xeẓrut la vidéo-yakini, ad twalim, ma tebɣam, si vous voulez vous documenter. Voilà. Voilà, d waki kan i d-ufiɣ dakini, di le chat en direct akini, llan wid i d-yewwin akk ɣef la qualité d'image akini n wass-akini, ça s'améliore, inchallah, ça va s'améliorer davantage ar zdat, anda ad nizmir ad nexdem un autre système, soit l'OBS, soit ayen nniḍen, bac ad nezmer ad d-nexdem les directs yid-wen de meilleure façon. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, d taggara n tedwilt. Mazal-d 5 dqayeq neɣ 10 dqayeq ad taweḍ d 11 n yiḍ. Donc, ad neḥbes kan dakini, ad neḥbes le direct, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ad netbeɛ dima ayakini, ad d-smektiɣ kan belli deg wayen yeɛnan addal, la JSK exactement, tura les joueurs sont suivis individuellement, kul yiwen ad yentraîner weḥd-s, c'est même interdit qu'ils se regroupent. C'est une décision i d-texdem la LFP, plus les infrastructures sportives ɣelqent akken ma llant. Donc, la JSK, kul yiwen, chaque joueur yettentraîner weḥd-s avec un programme, kul yiwen yefka-as le programme-is, mebla ccek, akka akk les joueurs au niveau national, kul yiwen asleɣmay neɣ l'entraîneur yefka-as le programme de maintien de sa forme, bien sûr, sya 5 yebrir, mbeɛd ur neẓri ara est-ce que ad yili le confinement ad ikemmel ar zdat, axaṭer nekkni tura les décisions i texdem lḥukuma, ad bdunt ass lḥedd ara bdunt, ass lḥedd, il y a beaucoup de fonctionnaires ad qqimen deg uxxam, nus les fonctionnaires ad qqimen deg uxxam, ur xeddmen ara, mais ad ttwaxellaṣen, il y a pas de problème, balak ils vont les organiser akkit ass lḥedd ṣṣbeḥ, ɣef lweḥda, ad sen-serrḥen, nus kan les fonctionnaires ixeddmen, tulawin ixeddmen yesɛan arraw-nsent deg yexxamen, tidak-nni ad sent-serrḥen merra. Donc, voilà comment ça va se passer. Il y a un contrôle mieux les marchés, mbeɛd imi d-teffeɣ la spéculation-nni n kra n wid iɣur cciṭan, bac ad ssalin les prix, les produits. Donc, lḥemdullah, aṭas les indices i d-yeqqaren belli ṣubben-d les prix, et c'est tant mieux. Donc, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ tameddit-akini, deg yiḍ-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.